Freeview or Virgin Media viewers. If you have a TiVo box or Sky Q box, please sign into settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Joiwch y gêm. Mae wedi gwneud ei benderfyniad, a does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C. Dechrau da, dyna mae pawb eisiau ddechrau'r tymor. A perfformiad da'n help hefyd yn y pwyntiau yw'r peth mwyaf pwysig. Gofynnwch i Aberystwyth. Tîm newydd a rheolwr newydd, ond yn gadael e-bus gyda trippwynt yn ddiogel wythnos diwetha. Yn y rheolwr newydd y Met Caerdydd hefyd, sut maen nhw'n dechrau? Wel, drwy ennill am y tro cyntaf erioed yn ebyn conna. Mae'r PêL-DROED ma'n hawdd gyfeillion. Mae'n gynnar, ond yn argoelin dda i'r clybiau 100%. A'r clybiau yna sy'n cwrdd yn Aberystwyth pnawn. Mae croeso i chi i Aberystwyth. Y tro cyntaf ni ddweud hynny tymor yma. Nid y tro cyntaf i ddweud croeso i Geredigion chwaith haf yma. A fel ni wedi profi'n barod, mae yna groeso cynnes yng Ngheredigion. Os yna groeso cynnes i'r rheolwyr newydd yma, Anthony Williams a Ryan Jenkins, gyda'i gilydd yn gryfach yn y Met. Sut byddwn nhw'n dopi yn erbyn i gilydd pnawn yma. Aberystwyth yn erbyn Met Caerdydd. Na'r gêm fyw i chi ar S4C. Croeso mawr ato ni. Braf Cobona. Croeso mawr i Sion Meredith. Dau broblem stani. Mae'r gwynt yn chwythu'n gwallt i bob man Sion, a ni wedi gwisgo fel ant y dec. Fe ges i'r memo. Wel, yn daps gwyn. Na, dim to. Croeso. Beth am hon? Mae'n ddiddorol. Dau reolwr sy'n nabod i gilydd yn dda iawn fel hyfforddwyr. Ond faint o newid yw i bod yn reolwr? Tipyn o newid i fod yn rheolwr. Dy ben di sy'n y boc. Ti sy'n goffa wneud y penderfyniad ar diwedd y dydd. Wrth gwrs, mae'n bwysig i cael staff tu ôl ti sy'n mynd i ymgynghori ti. Ond fel wedes i, ar diwedd y dydd, dy benderfyniad di yw e, a mae fe gallu bod yn lle unig iawn. Gweud bod y reolwr newydd ddim yn dweud llawer yn y gyngor yma, tymor yma, 7 reolwr newydd. Dewch chi ni edrych ar y gemau sydd wedi digwydd hyd yn hyn penwythnos yma. Dyma'r gêm ola o'r penwythnos, a neithio'r conna yn ennill am y tro cyntaf tymor yma. Ro'n colli na be Met yn ei gêm gyntaf, Mike Wild yn penio. Mae fe nôl ym ysgygoliau, dim sioc o gwbl fan yna. Tipyn y groesiad gan Aaron Williams hefyd. E-bus di colli 2 gêm gyntaf. A wedyn hon yn ddiddorol, Sion, y Flint yn ennill yn Drenewydd o 2 gôl i ddim. Mae'r Flint nawr di ennill i 2 gêm agoriadol. Danny Harrison gath y gyntaf. Ond hefyd, o Cera Simmons yn creu'r gyntaf, yn cael yr ail sgorio i gêm gyntaf hefyd yn efo Pontypridd, beth am hwn? Ie, o beth dwi wedi gweld, dwi'n hoffi y ffordd mae'n chwarae PêL-DROED, mae'n uniongyrchol, mae'n gryf a mae'n gwybod lle mae'r gol fel petai. Felly, dechreuad arbennig i Flint, oedd neb yn disgwyl 6 pwynt o'r 2 gêm agoriadol. Holford yn ennill yn ebyn Cynarfon ar penwythnos agoriadol. Jack Wilson yn cael y gyntaf yn y Bala. Bala di gwisgo'i crysau oddi cartre, achos problemau o ran Kit Holford yn rhy debyg yn ôl y dyfarnwr a wedyn hon. Sion, beth am hon am wrth ymwysodiad gan y Bala. Fe gollon nhw ym Mhen y Bont y gêm gyntaf. 8 munud i fynd, Oli Shannon yn sgorio. Pwynt 1, teimlo fel un pwysig i'r Bala. Wel, mae pob pwynt yn bwysig yn y gyngor yma, mae mor anodd, ond fel ti'n gweud, oedd yna tipyn o gol i silio'r pwynt iddyn nhw fel bethau. Cynarfon yn ennill o 2 gol i ddim yn erbyn Pontypridd yn newydd ddyfodiad eraill. Sean Bradley a Joe Fow yn cael y ddwy o fewn munudau i gilydd yn yr ail hanner. Canodd yn gwylio, Pontypridd nawr, problemau yn barod fan hyn, Sean, chwarae 2, colli 2 heb sgorio gol? Wel, beth mae'n fe'n neud yw, mae fe'n rhoi pwysedd yna ti. Enwedig pan ti'n tîm newydd i'r gyngor yma, ti eisiau canlyniad, ti eisiau ennill y gêm gyntaf. Dyna beth sy'n digwydd i'r lot o tîmau sy'n wedi dod lan. Enghraifft Cynarfon, pan ddeithon nhw lan yn y gyngor, yn ddeithon nhw canlyniadau arbennig o dda, a mae hwnna'n rhoi momentum i tîm. Yr un gêm chi ddim wedi gweld, tipyn o ganlyniad, y Seintiau newydd ennill y gol i ddim yn ebyn Pen y Bont. Ryan Brobl yn yr eiliadau ola. Ddi'n ddisgwr, amser oedd yn cael ei ychwanegu ar y diwedd. Brobl yn taro, triffwynt i'r Seintiau newydd, triffwynt cyntaf, Craig Harrison ers dychwelyd. Mae yna batrwm yn datblygu, rheolwyr newydd gyda'r clybiau, 2 reolwr newydd yn y gêm yma rhwng Aberystwyth o Met Caerdydd yn nabod i gilydd mor dda. Nicky John sydd wedi bod yn siarad â nhw.
Well, Anthony, you got off to an excellent start last weekend away at Aberystwyth, and I'm sure you'll be keen to carry that on home turf today. Yeah, it's always a difficult one, first game of the season, just judge where you are. You've got pre-season games, but it's not the same as a competitive fixture. Obviously, we've got a home game today and against a team which I probably know better probably than my team, if I'm honest with you. I'm mynd i cymryd pob wythnos yn ei tro, pob tîm yn ei tro. Wythnos diwetha oedd y perfformiad gan pob un person yn wych. Wythnos hyn ni'n ceisio wneud yr un peth. We played these pre-season as well, so we know that it was a close game as well pre-season against them. I see them being probably, you made the top half, pretty much same as us. I think we both think of the same ambition as being the top 6 and then see where we are from there. Mae sylfaen gyda'r clwb, sylfaen cadarn iawn, a mae cyfle dy fi ysgrifennu sort of pennod newydd yn y clwb. Mae'r un fath o boys dyn ni wedi newid ambell un, mae cwpl o boys ifanc newydd, dyn ni wedi ffreshen a cwpl o pethau lan, y ffordd ni'n neud ambell i peth, ond mae'r egwyddorion i gyd yna, a dyna sut mae'r clwb yma wedi bodoli, a dyma'r ffordd mae'n mynd i symud ymlaen hefyd, trwy egwyddorion gryf, a gwerthoedd craidd gryf, a ewn ni ymlaen o fyna. Ryan, diolch o galon. Diolch. Wel, os yw'r chwaraewyr yn chwarae cystal am y rheolwr yn siarad, bydden nhw'n iawn tymor am wedi credu. Met, newidiadau, ond dwi'n effeithio nhw gymaint o hynny. Le mae Aberystwyth, mae hanner y tîm di mynd, chwaraewyr gorau di mynd hefyd, rheolwr newydd hefyd wedi dod mewn. Faint o job sydd da Anthony Williams fan hyn, Sion? Wel, mae fi dod o chwaraewyr yn y marn ni sydd yn gystadleuol yn y gyngred yma. Falle un iddo chwaraewr sydd wedi chwarae yn cyngred i is, ond wedi bod yn tîm y cyngrair ar diwedd y tymor. Golgeidwad ni'n diddorol hefyd, ar fenthyg o Abertawe, enghraifft arall o clwb o'r gyngrair yn danfon i chwaraewyr i'r gyngred yma. Lewis Webb, gath e ddechrau da yn Ebers, felly maen nhw wedi colli chwaraewyr, ond Ie, a mae fel lan i'r chwaraewyr sydd wedi dod mewn i ddangos i'r rheolwr be maen nhw'n gallu gwneud. Y gol geidfad fel wedes ti yn erbyn Ebers fe oedd ser yn y gêm ac yn ei 5 penwythnos yn ystod wythnos diwetha. Felly mater o dengys yw i weld beth ddaw o Aberystwyth yn ystod y tymor. Bydd e'n gret gweld nhw yn y 6 illa yn lle bod ar y gwyliodon yn brwydro am y brwysion. Dyna'r patrwm dros y tymorau diwetha. Fi'n gwybod nes nhw orffen yn weddol diwedd tymor diwetha, ond brwydr i aros yn y gyngrair wedi bod. A pan chi'n gweld pwy maen nhw wedi colli, tas unrhyw beth yn mynd i fod yn wahanol tymor yma? Wel, fel wedes i, amser y dengys. Mae yna newidiadau wedi bod yn y clwb ac wrth gwrs o ran y tîm reoli. Cynnyniad da gyda wythnos diwetha. O'r momentum, dyn ni siarad bod ti hwnna lot yn y gyngrair. Os allan nhw rhoi rhediad at ei gilydd, yna mae yno siawns. A mae un rhediad i gwneud gymaint o waniaeth yn y gyngrair yma, fel ni wedi sôn. Y gic gyntaf yn agosau fan hyn yn Aberystwyth. Gêm fe felly ar S4C ar nos Sadwrn. Dewch nôl ato ni ar gyfer y gic gyntaf. Screwfix Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni yn bnawn di sadwn braf iawn yn Aberystwyth, Costa del Ceredigion fan hyn, Met Caerdydd di teithio yma o'r brif ddinas. Y gig cyntaf agosau, Sion Meredith sy'n cadw cwmni fi yn gyn-chwaraewr gyda Aberystwyth a Cherfyrddin hefyd. A ddim holi sut ti'n gweld hon yn mynd, ond diddorol yn barod, mae dim ond Flint sydd wedi ennill i 2 gêm agoriadol, gallai un o'r rhain ymuno gyda nhw. Mae'n gynnar, ond fain o help fydde hynny. Wel, ie, mae'n rhywbeth i anelu ato, yna fe. Sneb yn disgwyl canlyniadau mae'r Flint wedi cael, ond ie, fydd y ddoi tîm yn edrych i ennill y gêm. Fi'n credu fydd Met Caerdydd yn fwy agor yn ei chwarae nhw. Falle'n trio chwarae o'r cefen bach yn fwy. Felly, anodd gweud pwy sy'n mynd i mynd ai. Ddoi tîm, y ddoi rheolwr yn aber i tîm e mor dda, felly 0-0. Dyna ni. Ni gobeithio ddim. Gewn ni weld. Dewch i ni fynd draw at ein tîm sylwebu. Ein tîmau sylwebu, dylen i ddweud, ar y bottom coch yn Saesneg gyda Mark Jones. Christian Edwards, Mr Met Caerdydd tan yn ddiweddar. Nawr yn gwylio, fel athro yn gwylio ei ddisgyblion o bosib debyg iawn i berthynas y ddau yma. Nick Parry a Malcolm Allen. Dwi'n yn siŵr pa un yw'r athro, cofiwch yn y berthynas yma. Draw ni atyn nhw, Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, da ni wedi dysgu'r da a'r drwg i'n gilydd. Gewch chi benderfynu pwy oedd yr arbenigwr ym mha bwnc. Yn golwg gynta ni ar y 2 dîm yma. 2 dîm wedi ennill i gemau cynta. Ac un tîm anghyfarwydd i ni yn y gwyrdd a'r du a'r tîm sy'n ymweld yn gyfarwydd iawn. Heilwen a gwynt. Croeso i Aberystwyth. Dwi'n ddisgwyl i ryw don anferth ddod drosto ni ac i ryw wylan chwerthin am yn penne ni. Ond mae le braf i fod. Ar weithiau buddigoliaeth mae Aberystwyth yn gwneud 3 newid i'w tîm nhw. Mae Litchfield, Darlington ac Owen yn dod mewn, mae hynny yn cryfhau tîm nhw. A Met Caerdydd oedd yr unig dîm i gychwyn y tymor diwetha heb chwaraewr newydd yn y tîm. Dim syndod, dim newid yn eu tîm nhw. Alex Darlington yn y tîm, oedd ar fel eilydd os ydwyd a Sgorio yn erbyn Erbys i ennill y gêm. Yn 33 oed, ond dros 100 o goliau yn y gyngor Cymru, mae'n chwaraewr clefar. Mi wneith o ddod yn ddir, mi wneith o ofyn cwestiynau gwahanol wrth y dyn yma. Emlyn Lewis, yr cawr yn yr amddiffyn, y presenoldeb. Nath o sgorio 3 gol neu byd i glwb. Mae'n fachgen lleol, dyna beth i'w dweud, sgorio 2 gol yn Aberystwyth tymor diwethaf. Mae'n chwaraewr cadarn, mae'n gryf, mae'n agwedd penderfynol mae gynno fo, a ti'n gwybod be mae'n byd, mae'n manager's dream, fel mae'n dweud. Mae'n dyfarnwr ni yn dod o Lanrhaead yr Ymochnant, Hugh Jones brofiadol sydd yn y canol. Ond mae hon yn mynd i fod yn brawf i Aberystwyth, Malcolm. Ar ddechrau'r tymor sy'n gwneud Flint, Met Caerdydd a Aberystwyth sy'n stryglo yn y gwyddogion. Ond y ffordd maen nhw wedi dechrau, mae'n gyfle i'r 2 dîm yma stampu ar durdod heddiw ipyn bach. Mae'r 2 dîm Cyros dwytha, dyn nhw'n digwydd yn aml i'r 2 glwb, ond am gêm edrych ymlaen ni, mae'n wynt. Gobeithio ni ddyn nhw'n sboilio fo. Iep, welson ni'r bêl wrth i gael golwg ar reolwr newydd Aberystwyth, Anthony Williams, Anthony Taff Williams. A welson ni'r bêl ar y smotyn gwyn yn rhwlio nôl ymlaen, ac mae Charlie Edge yn cael trafferth i uchalu i ddyddhau. A mae'r ddraig yn tanlinellu be alle fod yn broblem y prynawn yma. Does na neb o'r enw Morris yn y naill dîm na'r llall, ond falle mai fo, Mr Gwynt, fydd y chwaraewr naiff y gwahaniaeth. Mae Mr Flint yma yn chwarae Aberystwyth. Di Mr Gwynt ddim yma. A peniad cynnar i Emlyn Lewis. Ac o'n i weld i ba gyfeiriad ydych chi di chwarae yma. Sion ddigon aml. Faint o effaith aller Gwynt gael? Wel, o'r un cyfeiriad mae'n dod bob tro. Off y môr, felly dyle nhw'n gyfarwydd ar Gwynt. Ond ie, mi'n eitha ychydig o waniaeth i'r gêm, dwi'n siŵr. Ie. Enwau cyfarwydd i gyd yn hym yr ymwelwyr.
Elliot Evans yn chwilio am Chubb. Ond oedd y drws wedi cloi ar Chubb. A mae Lewis yn meddwl am basio nôl at Lang. Lawr â hi y peniad gan Howard. Dwi'n meddwl pwynt pwysig efo'r gwynt ydi, pan ti'n chwarae efo'r gwynt, ti eisiau neud siŵr bod y pwysau cywir ar y bêl, pan ti'n chwarae yn erbyn y gwynt, ti eisiau chwarae'r bêl ar y llaw. Y siawns efo parch a bod y bwyllog efo'r pasio, neud siŵr bod y cywir yn mynd yn da, ond ar y llaw. Pyncio'r peli mewn. A'r golwr Lang yn penderfynu i'r hwlio hi allan tuag at McCarthy at Craven. Digon hawdd i weld yn sydd fa Aberystwyth mewn chwarae i'w 4-5-1 heb y bêl yn symud yn sydyn i 4-4-2 hefo'r bêl. Felly maen nhw'n chwarae reit gil yn ganol y cae yna. Dwi'n edrych ar ffordd mae Met Caerdydd, maen nhw'n edrych fel diamont bach yn ganol y cae i trio creu problemau a cadw un o'r chwanegol efo mewn 2 i Aberystwyth, lle mae 3 o gwmpas i Met Caerdydd. O'n i'n sôn cyn y gêm, Sion, am Alex Darlington, 33 oed, quan efo'n Emlyn Lewis prawn ma, y 2. Wel, mae Emlyn ar y bêl rwan, a ti'n gweld Alex Darlington wrth yma, ond mae'n wahanol i chwarae yn ebyn ymosodwr sydd fyny i erbyn o. Mae Alex Darlington i byd bach mwy clefar. Fel Steph Davis sydd yn ma hyn o siarad gyda Emlyn cyn y gêm, oedd eitha balch bod Steph ddim mai fo'n onest, felly, ti'n iawn. Hollol wahanol chwarae yn erbyn Darlington. Yr unig beth i Darlington, mae'n rôl ofnadw o unig. Achos dim ond fel ti'n gweud, bydd Niall Flint yn cwmpo nôl i creu 5 yn ganol ca. Wrth ni gweld, ond sy'n rhedeg allan. Niall Flint yn cwmpo mewn i ganol ca, a felly fydd e ar ben hunan. Felly, mae rhaid iddo fe gadw i benne. Chubb methu cadw honna mewn, ond mae'r meddiant i gyd wedi bod gan yr ymwelwyr mewn gwirionedd yn y munudau cynnar yma. Ac dyna fo Flint. Ac dim ond 1 o'i 11 gêm ddiwetha adre mae Aberystwyth wedi ennill yn erbyn Met Caerdydd. A dyn nhw'n di ennill 1 o'r 6 diwetha. Ond hyn a hyn o werth sydd rhyw ystadegau felly pan mae'r tîm di newid gymaint y tymor yma. Becker y capten yn chwilio am Rhys. A dyma Lewis Webb, a mae o wedi creu argraff yn barod y tymor yma ar fenthyg o Abertawe. Ac 2 gêm i dîm Cymru dan 11 heb ildio 1 yn y 2 gêm yna. Dwi'n meddwl pwysigrwydd y pwynt efo'r golwr ydy mae o'n ymarfer efo'r tîm cyntaf yn Abertawe. Bob diwrnod pan mae yna. Pêl bach glyfer. Allan Lewis. Lewis arall yn ei erbyn o. Ac oedd sylw 1 Lewis yn ddigon ar ras. A mae rhaid i Litchfield fod yn gywir ac yn ofalus am aio. A diddorol iawn oedd gweld y golwr ifanc Lewis Webb. Mae'n lewisiad ym mhob man yma. Oedd gweld Lewis Webb yn gweiddi ar Litchfield. Litchfield yn dod syth yn ôl i fewn. Yr o tymor gwych i cegidfa tymor dwytha, dod i fan hyn. A mae o'n gorfforol, cry, cadarn. Ac yn ôl y sôn, mae'n di wneud y gêm edrych reit syml ers bod wedi Aberystwyth bod wedi symud lefel i fyny. Mae'n fawr, mae'n gawr, mae'n licio cyfathrebu, mae'n cadw trefn yn y cefn. 29 oed. Rimmer. Baker. Lewis ac Evans, enwau cyfarwydd yn hi Met ers sawl tymor. Ericsson yn gwylio honna mynd allan. Ac mae o'r dyn hyn. Mae'n siarad efo bore yma. Ac nes i ofyn fo penderfyniadau mawr i newid tîm sy'n ennill. Dyda 3 chwaraewr i fewn. Ia, maen nhw'n chwaraewyr cry, Johnny Owen, Alex Darlington a Sam Litchfield.
Ond ydw ddo, mae'n neud y tîm yn gryfach fydda fo. Bêl gan Owen. Wastad yn gythiad lawr y lasgell chwith yma. Owen yn aros am y bas yn ôl gan Craven. Dipyn o le, a mi oedd Price yn benderfynol fanna. Oedd hi'n bêl dda iawn i mewn yn doi pêl ardderchog a mae'n cael ei chymeradwyo gan Sam Jones. Ia, troedd gweithio gan Craven, jyst agor i gorff. Mae'n ddim pwysau na fo cofia. Felly ydych chi'n disgwyl pêl dda, ond yn ei crymannu o ddiwrth y gol, doedd. Neb dod i mewn. Craven at Owen eto. Y bygythiad yn gynnar yn dod lawr o'r asgell chwith yma. Llangen Lewis. Gwych gan Darlid. Sorry Nick, gwych gan Darlid sy'n ei ddal o bêl i fyny. Oedd y gwynt yn dal i fyny i dim bach, ond fel arfer, fel blaenwr, ti'n gwybod fe'n anodd ydi i gymryd 2-3 eiliad ar y bêl. Mae'n disgwyl 2-3 eiliad i cael cymorth, i gael ei ongl bach i basio'r bêl i ffwrdd. Evans yn gweld yr hediad da gan Craven, ac oedd gan Evans y gallu i'w ganfod am hon am bêl dda. Mewn y chwilio am bigger y capten ac yn y diwedd ar ergyd gan Evans yn dod i ddim byd, ond oedd na rediad dal ar y chwith a pas ddaw ar dde. Os ti eisiau ei pres ar rywun yn tîm Met Caerdydd dros y blynyddoedd dwytha o'i safona o'r lefel mae'r dyn yma'n arfer chwarae. O'na ddim pwys, a dydy ddim yn foli anodda, oherwydd mae o'n disgwyl yr eiliad bach na i adael i ddod lawr. Mae'n chwaraewr yn dod o gornol i lygad o, felly ia, ella bod wedi jyst tynnu yn wrth y bêl am yr eiliad dwytha yna, ond dal i bo, dwi'n disgwyl mwy. Elliot Evans. Am y ddau o chwaraewyr newydd Aberystwyth o derwyddon Kevin. 2 o cegidfa. Ac yn ystod y mynd ar dod, maen nhw wedi mynd am dipyn o'r ail haen o, mae honna di mynd tu ôl ar amddiffynwr, ac mae'r bêl yn cael ei rhoi yng nghefn yr hwyd gan Jones, a mae rhaid i Litchfield holi hun, achos fe fethodd o bêl bwysig neilltuol, a mae rhaid deud, mae'r ymwelwyr yn heddiannol ar y blaen o gol i ddim. Mae'n rhaid i ddysgu'n sydyn yn y gêm yma, ac ar y lefel yma, ond mae'n bêl gampus, ond mae'r rhediad gan Sam Jones rhwng chwaraewyr, mae Litchfield rhy sgwar. Mae'n cadw lygad yn dim o'i flaen o, mi dyla fo weld yr rhediad, mae'n rhy sgwar yn y cefn, wedyn Sam Jones o'i gwmpas o. Dwi'n licio'r ffordd, mae Sam Jones yn agor i gorff. Mae o'n agor i gorff i agor y gol, i agor y gornel bella yna, ac yn just pasio i fewn. Dwi'n mynd am pwer, mae'n mynd am cywirdeb. Mae'r bas yn un campus. Mae'r bas yn un campus. Mae'r cyffyrddiad na'n un campus hefyd. Mae'r bygythiad yn dal yn y ddrwg yna, mae'r bêl yn y cwrdd cosbi gan Owen ac unwaith eto Sam Jones oedd yn creu y bygythiad, mae'n ddrwg yna. O'n i jyst mynd i ategu i bywyd o'r Malks, rili, a ffordd oedd yn agor i gorff fel lan. Dwi'n un peth oedd yn mynd i digwydd fyna, y Met Caerdydd yn mynd o gol i fyny. Fel blaenwr, Malcolm, nath o chymryd i neis? Y symudiad yn gampus. Wedyn, fel o sôn yn dweud y cyffyrddiad cyntaf na, jyst cael ei allan o'i draed, ond cadw i ben. Tad o'n neud hynna, ti'n cael yr eiliad i cadw i ben a pigo i ornol. Woho! A dyna be mae'r gwynt yn gallu neud yma. Bron i ddiga gafel ni eto ddo i fynd i'r gornel bell yna. Ond i'r gol eto. Wel, y cic gornel di ond eto. Wel, mae'r gwynt gael gafel ni. Ond rhaid ni weld y bas drwad am y gol hefyd, hefyd Thomas Price dwi'n meddwl oedd y dyn fynd at basio'r bêl. Yn i edrych, ia, Thomas Price. Mae'n gret o bêl, ond mae'n bêl 30-40 llath. Mae'n rhaid i Litchfield symud digon sydyn i stopio hwnna gyrraedd. Ond mae Sam yn neud yr hediad rhwng chwaraewyr, Litchfield neud y camgymeriad, a mae'r weddill yn hanes i fyny rwan y gem yma. Lewis yn gweld y bêl yn ddiw hanner disgyn ac yn adlamu, ac oedd o'n gobeithio bod i golwr o am ddod. Ac i fod yn deg, mi ddoth lan. Ac o raid fo, a mae wedi'n rhyddhau Chubb, a mae Chubb yn... Mae'r bêl mewn ac unwaith eto chdi bach o smonach am ddiffynol, a mae'n edrych yn anghyfforddus yn y cefn ar Aber ar hyn o bryd. Mae'n mor nyrfws
A di fynd un gol ar ei hôl i. Mae'n bartneriad newydd. A sbiwch ar y meddiant, dim gol yn unig sy'n gwahanu'r ddau dîm yma. Ac peth pwysig wrth gwrs, di manteisio ar y meddiant, a dyna mae Met di wneud ynde. Ac mae werth wrth i Emlyn Lewis, a mi oedd Emlyn Lewis yn edrych yn anghyfforddus pan ddisgwiliodd i'r bêl ddod lawr yn dop, nath y golwr amdani hi. Wel, doedd o ddim 100% pan o'n chwarae heddiw. Chwaith, nath o'n neud y penderfyniad yn hwyr. Pan oedd o'n cyrraedd y caedd, oedd ni siarad efo fo. Oedd o di deud wrthai pobl agos iddo fo bod o ddim yn mynd i chwarae. Ac yn yr heilwen mae angen sbectol hael. Ac cadwch ni o golwg arall ar y gol, a mae werth pwysleisio ail gol mewn 2 gêm i Sam Jones, fe sgoriodd o wythnos diwetha hefyd. Ia, llawn hyder de, fel blaenwr. Ond rwan di'r cyffyrddiad, jyst allan o'i drag. Mae'r chwinciad o'r amser yna, fel blaenwr, jyst i osod ti yn union lle ti isio i wneud hwnna'n y gornel. Ie, dyna'r gwahaniaeth. Sefyd i gyfer cymryd 2 cyffyrddiad fyna, yna mae'r gol geidwad ar ei benne, a mae'n lot anoddach i sgorio. Mae'n cymryd y cyffyrddiad cyntaf yna, a pen nath e, a ni'n meddwl, wel, dim ond un peth sy'n mynd i digwydd fan hyn, mae'n mynd i sgorio. Pendant, tîm angen cymryd y 2 cyffyrddiad pan mae'n un gyntaf mor dda hynna. Mae'r ail yn y gol, fel oedd hi. Ond llawn hyder, Sam Jones, 2 gol, 2 gêm. Mae Emlyn Lewis yn ôl ar y maes, a mae hynny yn newyddion da iawn i'r Met, a diam cweith gystal newyddion i dîm Aberystwyth sy'n chwilio am gol. Yes. You're there. Hurry, just there. Come, left shoulder. Tafiad i'r ymwelwyr. Lewis, nôl at lan. Mae o Sam Jones yn y llun i fan unig. Dwi'n bod tro'n meddwl, pan o'n un ymwysod, dwi'n siŵr chdi fo Sion yn un peth. Pan o'ch chi sgorio un, oedd y gol yn mynd y mwy, doedd. Gath o un sy'n dwytha, pan i gael un arall sy'n yma. Mae'r peniad yna yn mynd sydd at Baker. A mae Jack Rimmer yn anadlu yn ddwfn iawn, ac os oedd y bêl at i benno, oedd y peniad amddiffynol yn glir oedd, ond i'r lliw anghywir, a fi bron i Aber dal i pris. Oedd yn y lle iawn, doedd, mae'n chwarae yn y safle tu blaen yr diamont yn fan hyn, a mae'n codi'r bêl. Mae dan i draed o, i fi bach, felly dydy siap i gorffo ddim yn gyffyrddus, dy'r technic ddim yn un da. Bêl gan Chubb. Faes allan at Evans. Yn cynnig hyn mae Lewis Rhys. Ac efo fo, mae Lewis. Mae Rhys di cael y bêl mewn at Owen. Nawr te mae honna'n disgyn i Evans. A mae rhaid i Aberystwyth fod yn ofalus na'r eildro i Evans gael cyfle. Di honna ddim yn drosedd. Chwaraewch ymlaen. Mantes falle'n cael ei chwarae. A mae Litchfield yn clywed galwad Lewis Webb. Ac gyda llaw, tegwch i Chris Baker, gadwch ni damlinellu'r ffaith bod o'n cychwyn gêm, neu chwarae gêm uwch gyngor Cymru am y 150 tro, 150 o ymddangosiadau yn uwch gyngor Cymru iddo fo heddiw. Ie, cefndir da, mae'n 28 oed, dwi'n cofio wedi bod efo Met Caerdydd ysbrynyddodd yn Abertawe oedd o, fel chwaraewr Academy. Ac yn fach o Gastell neu Chris Baker wedi gwneud y wych yn uwch gyngor Cymru. Wel, mae'r sgôr yn aml ddim yn deud stori, a mae'r sgôr yn tanlinellu be mae'r ymdrechion yn dweud hefyd. 6 ymdrech gan yr ymwelwyr, dim un gan Aberystwyth, Sion. A oedd ac unrhyw ameb oedd hon yn bnawn anodd i Aber. Wel, ydy ar hyn o bryd. Fel ti'n gweud, traffig un ffordd yw ar y foment. Mae'n rhaid Aber di sefyll yn y gêm yn marn ni ar hyn o bryd, oherwydd os eith ei ail gol mewn yna. Mae'n dipyn o mynydd i fynd lan. Felly sefyll yn y gêm. Gwaith arddercho gan Jones a Rimmer. Ac neis gweld Aberystwyth, gael llaw nôl yn ei streip, Sion, ynddi? Ond heb notisio, mae'n onest, ond ie. Wrth y modd, os oedd yna gan John Owen, di gweld yr hediad gan Rimmer
Tro gyntaf dyn nhw cydweithio i lawr yr ochr de yma. Fe yna well. Tro gyntaf i Aberystwyth yn tu ôl i amddiffyn Met Caerdydd. Edge am roi pawb ar ymyl i set at y postyn pella. O, nawr ta hwnna hanner cyfle fanna i Owens wedi gallu reoli hi, ond mae Evans di chlirio i fyny chwilio am Rhys sy'n methu cadw i fewn. Pasfach, ceisio mynd dros Litchfield eto. Ac oedd Sam Jones yn barod i fanteisio. Sam Jones, mae fe'n glefer fo chwaraewr yn y marni o beth dwi'n gweld yn y hanner cyntaf yma. Dys yn chwarae oddi ar yr amddiffynwr. Edrych am y pocedi yna. Edrych fel sydd yn chwaraewr sydd yn deall y gêm yma. Ie, rhwng chwaraewyr mae chwarae de. Ti'n hollol iawn. Mae wedi chwarae wrth yr ysgwydd. Ac os dwi'n gweld mae Litchfield yn just camu nôl, mae'n dod o'i flaen o. Just cadw, cymysgu pethau. Gofyn cwestiynau gwahanol, a mae'n neud hynny i fyny rwan. Rymer. Creifen eto sy'n cael hanner ardderchog lawr yr asgell yma. Mae o wrth wraidd popeth yn aelod o Academy y Seintiau Newydd. Mae'n y ddau ymddangosiad i'r tîm cyntaf. Lewis i weld i dod dros i anaf. Elliot Evans. A rhyw gyfnod bach bler. Y bêl o'r gwyrdd i'r piws am yn ail. Os mae piws ydi lliw gwyn Beaujolais. Gwych gan McCarthy de. Pêl allan o'r awyr. Pan oedd y dan bwysa. Just efo tu allan i droi'ch chwith. Just i'w flic bach allan i'w chwith. Yep. Gwych y chwaraewr. Dwi'n meddwl, da ni ddim yn siarad digon amdano fo'n ei ddeud hynny. Owen, at i gapten Baker. Cael ei chasglu gan Lewis Rhys. Galwad i'r dde, mae'n mynd i'r chwith. Oedd yr hwng dau feddwl yn doedd am Aber di cael ei chipio. Ericsson. At Howard. Baker. O, mae chwaraewyr Aberystwyth yn gweithio'n galed iawn, ond mae'n waith caled iddyn nhw, bydd gyfle i ddod â hi nawr. A rywsut, mae Darlington wedi gallu sicrhau bod hwnna'n cael ei bwydo allan. Ond Lewis di darllen y bygythiad, mae o wedi canfod Evans. A mae'n gyrru. Sgorio ar y gol, Jones ar ei feic. Litchfield efo fo, mae'n mynd i fynd i hun ar te, mae'n disgyn, mae Litchfield yn edrych yn bryderus am hanner eiliad, ond dim cic o'r sbotyn, a mae yna ddau flaenwr yn ymyl i'n ysgwyd i penne, a dwi'n meddwl yn cytuno. Iwn yn gysylltiad, sicr oedd i fraich o dim yn sydd i fewn i wynaf o, pan oedd o sgipio tu fewn efo. Mae'n olwg ar honna yn y man. Ar bêl gan Price. Digon o le gan Elliot Evans, gormod o le fyddech chi'n tybio. Mae Jones yn mynd lawr o'r ochr dde, a mae Rhys yn y canol, ond Jones yn ei chasglu hi. Tanlinelli pwynt Sion Meredith a Malcolm Allen, mae'n brysur, mae'n rhwng chwaraewyr Elliot Evans, ac ar ei ddim cyrraedd Rhys. A maen nhw'n dal i drafod. A oedd na, gic o'r smotyn. Wel, yn gyntaf, lot gormod o le yn y marni, mae'n literally fod lot fwy agos iddo fe. Okay, mae yna chydig o gyffyrddiad ond yn y marni mae'n mynd lawr bach rhy hawdd. Mae fe'r i ffordd lawr fel sy'n mynd mewn i'r dacad yn y marni. Malks? Ti'n gwybod fe, dwi'n cytuno efo chdi, Sion, a dy lawr rhy hawdd, ond fysa Litchfield yn y llyfr bach am weddill y gêm gyda fi, so fi'n disgwyl. Wel, mae Jones di rhoi amser anodd iddo fwy nag unwaith yn barod, yn dydi, gan gynnwys y gol. O, dwi'n di dysgu. Na. Mae'n di wneud o tair gwaith iddo chwarae, oedd i wrth i ysgwyd o am y bêl dros ben am ddiffyn, a mae'n di dod i fewn. Nath o sgipio ti mewn i droed efo, oedd o ddim yna i warchod. 20 munud, o'r gêm di chwarae. Ar hyn o bryd, dim ond y Flint
sydd wedi sicrhau 2 gêm, 2 fuddugoliaeth mewn 2 gêm ar gychwyn y tymor yma. Sech chi wedi darogan Flint a Met i ennill y 2 gêm gyntaf, Malcolm, sech chi'n synnu? Sech chi'n meddwl bod y gyngor wyneb i Weirennig, dwi'n meddwl. Wel, fori am 11 neu 20 munud i hanner yn hytrach ar-lein yn fyw. Cymal gyffro y pres yn y ralio, a mae'r dilyniant i'r ralio yn aruthrol, a dwi wrth y modd yn gweld pobl yn rhoi sylwadau. A mae'n gystadleuaeth dda, a gewch chi weld y cyfan ar S4C. Price, lawr y chwilio am Rhys. Mae'n dweud un peth, mae'r gloman di mynd yn ddistaw. Mae'n rhaid bod ti'n gwylio'r gêm. Sean, ti'n mor ddistaw o hynny, wyt ti? Na, uwch yn penna ni, mae yna golomen di bod yn sgwrsio'n braf efo Malcolm. Ac yn deall ei gilydd. Yn deall ei gilydd dim. A wedyn, mi ath i am rhyw dro bach. Ac i chi sydd ddim yn dilyn iolo, nid honna di'r golomen gyda chael gwylan oedd honna. Ni di newid channel fan eto. Y bêl gan Howard. Elliot Evans efo fo. Howard yn canfod Lewis. Mae Lewis di gweithio'n galed lawr o ochr chwith na. Ond mae'r Lewis arall am y Cathy a Craven a Chubb yn go awdurdodol. Lewis eto, yna gam sefyll fan ma beth bynnag. A mi fydd Ryan Jenkins oedd yn sgwrsio'n braf efo Christian Edwards cyn y gêm. Efo'i gilydd am 7 mlynedd, Ryan yn is-reolwr i Christian Edwards. Ac o'n i'n cael eu hanes nhw'n ôl. Yn mynd nôl blynydde, fel mae'r cysylltiad rhwng nhw wedi cryfhau. Nawr te, Litchfield. Price efo fo. Na chi brwydiau rhwng 2 ddyn cydnerth. Litchfield i gyd o dda fan'na. Tro gyntaf ni'n weld dod allan efo'r bêl. So mi'n just... Ni'n cael weld o'i bach yn tacluso mwy ar ei amddiffyn cyn efo wneud pethau fel un, ond gwrdd y teg iddo fo. A dim ond i brofi'r pwynt, o ni'n disgwyl llun o Sean am funud, ond na, da ni'n gweld colomen go iawn. A mae wrthi... Mae'n mwynhau'r gêm, mae'n trydar yn braf yn dydi, mae wrthi, mae'n cwian uwch yn pennau ni. Gwrando ar dy sylwebau di. Gwrando arna i. A mae'n cyd-sylwebwyr ni'r y bottom coch, di drysu'n lan. Pam maen nhw'n dangos cloman? Maen nhw'n newydd dweud, it was brought the cat amongst the pigeons. Nawr te, captain Aberystwyth, un o'r unweddau fo. Mae o yn ddreinen yn ystlys nifer oherwydd y tafliadau hir yma. Fel hyn ddoth y gol, un o goliau Aberystwyth y thysletha. A mae'n cael ei chlirio. Dim ond mor bell ag Ericsson. Chubb. Elliot Evans, nôl at Chubb. Ambell un o chwaraewyr Aberystwyth yn cwyno bod yna lawio di bod ar ôl y tafliad. Gniolwg ar honna yn y man. Edge, diolch wedi bod digon amlwg yn ynhyb i. Mae'n un o'r chwaraewr cry yn y tîm, ond ar yr ymylon mae Edge di bod. Nawr te, oedd na gwyno i gyfeiriad Hugh Jones. Nawr te, gadwch chi o golwg, dyma'r tafliad. Cadwch chi gyda'r Baker. Lewis na hefyd. Mae'n di ben lawr, dwi'n meddwl brwsio o ddiwrth i fraich o hefyd, ond sydd bod na'n lwcus a Baker di cael ei gosbi am honna. Cyfla i Abertawe, i Aberystwyth cael y bêl yma i fewn i'r cwrt cosbi. Ie, dyn ni'n eisiau sôn am Abertawe heddiw, colli adre o 2 gol i ddim yn erbyn Luton a hynny yn ôl y sôn, ond yn hanner y stori. Di gael chwalfa go iawn, Wrexham di ennill o 5 i ddim yn erbyn Maidstone. Ac oddi ar y cae, mae rheolwr yr ymwelwyr yn cael pregeth fach, di bod chydig bach yn rhy llafar, a Hugh Jones di mynd i watgoffa fo. Nôl â ni. Mewn i'r cwrt, Litchfield ath amdani hi. Ac i bod yn deg, Chubb bod i dod ar draws fo welodd y bygythiad. Nawr te, Jones. Gwelhediad gan Evans. A mi oedd Edge di mynd holl ffordd nôl, a mae Webb yn ei chlirio hi. Craven eto.
deallus gan Crefydd chwilio am Jones. Dim yn cyrraedd mewn yn galed ac yr hi galed gan Carl McCarthy. Ia, Darlington jyst yn defnyddio i brofiad yn dal i dir. Mae'n eich fod yn ddewr fel blaenwr i wneud hynna. Ti'n gwybod mae dy dîm di angen i chdi trio ddal o bel, mae'n fyny ne i ennill trosed. A mae'n neud hwnna, na ni weld. Mae'n newid Aberystwyth yn mynd i fewn amdan y bel, ond mae'n bel sal. It's just amseriad. Mae'n rhaid chdi trio canolbwyntio ar amseriad y rediadau mewn. Rimmer. Mae o'n olffiwr penny gan Brymer a mae eisiau taro rhyw saith bach da mewn fan hyn wan, tuag at ysmotyn gwyn. Mae'n cael hongian yn y gwynt. Ac yn y diwedd mae'n cael ei chlirio gan Thomas Price. Neu fi fel bod chdi'n gwybod pwy ti siarad am Nick o'r golf man. Nath o ddim pynsio i fewn digon o ddod, oedd y gwynt i gafal yn ei pyn bach. Yna di broblam. Ie, 2 iron di Croenic yn lle 7 iron. Mae Sion yn medru chwarae golf ni. A dwi rioed i eisiau 2 iron y mywyd, a disgwyl chi. Ni'n licio gweld i ddyn. Dwi'n gwybod pam, dwi wedi prynu bag, dim ond driver, saith a Peter dwi'n defnyddio. O gyda fi o'n un arfer chwarae golf, ond mae un o'r clybau fynd i'r goedan yn Gynarfon o'r rwan. Ond sy'n iawn, mae Jack Lynn yn tipyn o golfwr o'r teg yma. Ydy? Rwy'n chwarae 2, 3 felly. O, mae di chwarae. Ie, handicap ar ei clis, ie. Mae Thorn isio hon, a fel capten, mae'n ni'n tybio bod i bleidlais o'n drech nag un Chubb, ac yn wir yma hi dim yn hawdd wrth gwrs, mae'n siŵr taflu mewn i'r gwynt yma. Ond dyna mae am wneud, a'r hediad crwna fel mae am i wneud, a di ddim yn cyrraedd na di. Wel, bendant di ddim, a fel nes ti weld yn o'r cicrir eiliadau nôl. Dwi'n mynd gweld Aberystwyth yn sgorio mewn chwarae agorad yn y hanner cyntaf yma. Mae rhai nhw cael safon i fewn efo'r tafliadau, efo'r ciciau rhydd. Mae'r unig ffordd dwi'n gweld nhw'n sgorio union i pethau. Yep. A mae yn ddadl oesol ydy'n fantes bod efo'r gwynt neu'n erbyn y gwynt ydy, ac yma mae Aberystwyth yn crand os ydwethpeth cael peli cywir mewn. A Met Caerdydd ddigon clefar, ddigon ymwybodol. Mae'r gwynt, mae nhw fo'r fantais efo'r gwynt yma, mwy yn y hanner cyntaf. Un gol ar yr egwyl, sy'n Aberystwyth dal yn y gêm. Dwi'n meddwl beth o Sion ar ôl nhw ildio'r gol o aros yn y gêm, diolch beth pwysig, ond mae rhaid nhw'n hynny a beth ildio eto. Pêl da mewn gan Rhys! O, na chi gol Gampus. Ail gol y gêm i Jones. Y cyfan yn dod o bas wych o'r chwith. 2 gol i Jones a wedi cael ei creu gan 2 bas Gampus. Ac mae'r ymwelwyr ar y blaen o 2 ddim. Mae'n symudiad da i ddechrau fod ydy. Unwaith mae'n dod lawr yr asgell yn fan hyn. Mae'n croesi, Rhys yn croesi, ac yn amseru'r rediad yn berffaith. Edrych lle mae Jones yn sefyll. Unwaith mae'n dweud chwith o, mae yn y corridor ansicwydd. Mae hwnna mwy perffaith na dwi'n rhoi i weld. Lle mae'r golwr ni'n gwybod os o'n mynd a dod. Mae'r amddiffynwyr yn gwynebu'r gol. Ydyn nhw'n mynd i glirio neu mae'n mynd i mewn i'r gol. Ond mae'r ymysodwr llawn hyder yn dod rhwng nhw eto. A just mae'r pwyr ar y croesiad canolbwyntio ar y cyffyrddiad. Mae'n cael y cysylltiad cywir a eto mae'n pasio i fewn i'r gol. Ac mi fydd Ben Ericsson, dwi'n meddwl, oedd yr amddiffynwr o ddefo, fa fydd o'n siomedig, Sion. O'n i jyst yn mynd i weld John Owen jyst ar yn... A mae John Owen yn oedi. Vicar, mae hwnna yn drosedd. A'r dyfarnwr cynorthwyol, benderfynodd bod Flint yn ennill hwnna. Ond ia, nôl at yr amddiffyn, Sion. Ie, wel, beth o'n i'n mynd i weid, oedd ymysodol jyst moyn i mwy. Oedd e llathen tu ôl i Ericsson ar ddechrau'r symudiad. Ond yn benni lan, yn cael ei drod ati a just, tywod... Isio sgorio. Isio sgorio, ond eto o rhan Aberystwyth, ydy siomedig ofnadw o rhan y fforddus yn amddiffyn hwnna. Flint, allan nhw'n fforddio gwastraff fel yna mewn sefyllfa mor addawol a hynny.
Ac, fel gyda chi wedi sôn o blaen, oedd y cyflymder ar y croesiad hefyd yn dod gan Rhys. Unwaith mae'r pwer ar y croesiad, mae'n breuddwyd yn ymwysodol dod i fewn. A wedyn ti'n just eisiau canolbwyntio ar neu cysylltiad cywir. Mae'r pwer arni. Ti'n mynd gorfod wneud i byd a, just rhywun yn wesu i mewn i'r gornel. Fel nath o gwych. Tro Lewis i hyrddio hon i mewn. A mae o wedi bod yn ddigon ar yr ochr yna, y Lewis ar y sawl gwaith ydi enwi'r ddau yn yr un gwynt. Dwi'n meddwl, mae wedi bod yn wych yn yr hanner gyntaf, Sam Jones, hanner awr cyntaf yma. Ond ti'n edrych ar ail gêm o'r tymor Ericsson a hefyd Litchfield. Ddim y partneriad, maen nhw'n edrych yn sigledig iawn yn y cefn, yn y canol. Aberystwyth. Ond dwy gol, ond fel o'n i'n sôn, wedi cael ei creu mor gampus yn dyfan. Creu fy yna fo un, a wedyn Price meddwl gyda efo un, a wedyn Rhys efo'r croesiad, y chwip o croesiad na o'r chwydd. Ond mae gen y dyn yma lot i wneud dal i fod. Ti'n bod, sori, Price o'na, Rhys o'na, ond Sam Jones, mae reidiadau fo wedi bod mor glefar a mwy smart na'r amddiffynwyr yn y hanner gyntaf yma. Pêl sydyn arall mewn at Harry Owen sy'n mynd in! O, mynd e giw wrth y posti pella! Ac fe gafodd i methu gan Rhys gyntodd, Elliot Evans tu ôl iddo fo, a dyna allai fod wedi bod yn ddiwedd y gêm a mor gynnar â hynny. Mae bygythiad yn ôl i fan Becar yn mynd amdani, ac oedd Webb yn ddewr ac yn effeithiol fanna, a mae hwn yn gyfnod anodd, Sion i Aberystwyth. Wel, mae'n donar ôl donar hyn o brig yn Met Caerdydd. A mae'n rhaid i weid, salon ar popeth maen nhw'n neud yn hyn o bryd. Eto, jyst yw gyffyrddiad bach silc, fel dwi'n gael efo, gan Jones. Ond, croesiad o... Ti ddim yn disgwyl Elliot Evans feddwl dio ddim yn dichalu ar y posti bella. Ond mae Sam Jones yn fe bobman ar hyn o bryd. Tod yn tynnu ffwrdd i'r asgell yna. Fel ti'n gweud, y bas na mewn. Cyw o'n nhw ar y llosyn pentlas, ond gosod nes nhw'n sgorio. Ie, ti dal yn disgwyl Elliot Evans allai wneud y well na hynny ar y posti bella. Ond dwi'n siŵr bod oedd i disgwyl i Rhys ddod i mewn o'i blaen o. Dyn nhw'n methu cadw'r bêl na dyn, Aberystwyth. Dyn nhw'n methu cadw'r bêl. Sam Jones eto allan at Evans. A mae o'n dod fwy mewn i'r gêm. Croesiad da, mae'r golwr yn aros, a dyna'r hat-trick. Am hanner i'r bachgen yma, gol wythnos diwetha, tair mewn 33 munud wythnos yma. Ac mae gan i reolwr o bob reswm fel fo i ddathlu, mae'n dair i ddim yn barod. Does a ddim cryfdar fel hyder. Hunan hyder. A dyna gyda'r dyn yma. Y croesiad, gwych gan Elliot, mae'n jyst gael hanner llath. Wedyn croesiad. Dwi'n cyrraedd un bron, ond mae'n gael hanner llath. Ond yr amseriad eto gan Jones yn dod i fewn, Sam Jones, yn dod i fewn fel ymwysodwr. Mae o'n cyrraedd pan mae'r bêl yn cyrraedd. Dwi'n cyrraedd cyn, fysa'r amddiffynwr na. Mae'n cyrraedd pan mae'r bêl yn cyrraedd. Mae hynna yn berffaith, a mae hynna yn glinigol. Sam Jones i ddechrau yn bwydio allan i Elliot Evans. Wedyn ddim jyst yn edrych ar ei basau, mae waw, grech. Mae'r hediad yn bwrpasol. Mae'n gwybod yn union lle mae'n mynd. Mae'r dyn ar dan ar un o bryd. Se'r yn y gêm? Yn barod. Dyn ni'n cael ei na, champion ar y hana. Dwi'n siŵr, da ni ddim, ond fydd wrth i fo. Ti'n sôn o fanna, Sion, am pwynt pwysig. Faint o bobl sy'n just pasio'r bel allan a mynd i gysgu wedyn a meddwl, o, sy'n rhaid i gario ymlaen. Mi nath o pasio'r bel allan, nath Elliot Evans oedi ar y bel i fi bach, dangos hanner sgil, ca hanner lladd, croesi mewn. A lle oedd Sam Jones? A mae fe'n hymlle i'r amddiffyn hefyd, achos mae fe'n dod yn ddwfwn. Felly, ys neb yn gwybod lle mae fe'n mynd i ddod o. 10 munud eto tan hanner amser. Ydych chi'n teimlo bod yn mynd i fod yn 10 munud hir i Aberystwyth? Mae Aberystwyth ar y munud ella'n teimlo fel Manchester United yn Brentford wrth dwytha. Mae fo. Ond yn ei bedair nôl i Brentford. A beth sy'n ddiddorol, Sion, mae Met yn dal isio'r bêl, yn dydyn, pan mae'n gig gryf neu rhywbeth, maen nhw eisiau chymryd un sydyn, maen nhw eisiau troi'r gyllell.
Ond hollol Nick, dyn ni wedi gweld ystod o'r haneddiant tipyn yn uwch, ond i fi, y peth pwysig maen nhw wedi gwneud yn ychwanegol yw maen nhw wedi pigo lan yr ail bêl. Dyn nhw'n rhoi cyfle i Aberystwyth efo unrhyw beth. Unwaith mae un ochr o'r Aberystwyth i gael y pêl, os dim opsiwn man iddyn nhw. Can nhw'n mynd eto. Rhys yn chwilio am Baker. Da ni wedi gweld hyn gan y Met o'r blaen hwn. Maen nhw chwarae'n llydan, maen nhw lawr y dde, lawr y chwith. Wel, eto mynd ôl i bydd o Mark Sylfi'n siarad Emlyn. A o'r rhan y stamp mae Ryan Jenkins yn rhoi'r tîm. Maen nhw eisiau bod mwy agored. Emlyn fel amddiffynwr yn becso chydig oherwydd maen nhw wedi bod mor gil yn ei ystod nhw gyda Christian Edwards, ond yn sicr o dan y rheolaeth newydd yma, maen nhw'n fwy agored a moyn chwarae fwy pêl-droed, a dyna'n union beth wedodd Emlyn. Da ni'n meddwl mai anaf ydy hwn, hynny yw mae John Owen wedi bod yn anodd iawn iddo fo a Darlington, ond mae o'n gadael y maes a Gobryn bod Sam Phillips wedi disgwyl dod mlaen mor fuan a hyn, ond Siom iddo fo. Ie, mae'r unig beth gyda John Owen. Ni wedi gweld y sawl achrysur yn goffo mynd oddi ar y cael oherwydd rhyw anaf. Mae fe'n gyflym ofnadwy, felly gyda cyflymder, fast twitch fibres ag ati. Ond come on, mae'n 30 oed rwan. Dyma di chwarae, tymor hyn, mae di fethu'r dwy gen gyntaf. Dydy o'n metha 100 dod i fewn ni. Mae'n yn orfeniadol gobeithio, ond dwi'n disgwyl dipyn bach mwy na hynny. Phillips yn cael ei faglu nath y dyfarnwr oedi ac edrych ati gynorthwyr ac oedd o eisiau gweld hefyd oedd rhyw fath o fantes. Mae McCarthy bod chydig bach yn ofalus, mae McCarthy wedi cael ei gosbi am ildio mwy nag un cic rydd ac hynny yw, yn ar y bach, pan ydych chi wedi gwneud un normod, ydych chi'n gael y garden felen. Llawer yn ei chweith, ond na i ddweud un beth am McCarthy. Ti angen pobl fel fo. Dim chwaraewyr, pobl, cymeriadau, cry, sydd wedyn, mae'n anmagu o gwmpas y stafell newid na. Pobl Emlyn Lewis. Chwaraewyr ifanc sy'n dod i fewn. Na hi. Sa gol i Aberystwyth nawr. A fe llygedyn o baith iddyn nhw. O, mae honna di taro yn erbyn dyn i hun, dwi'n meddwl. Chwip o ergyd gan Flint. Dwi'n meddwl bod di taro yn erbyn Darlington. A bydde honna di bod yn amserol iawn i Aberystwyth yn bydde. Ti di sôn yn sydyn iawn yma am hanner cyfla yma, ond ti'n iawn, Darlington oedd y dyn, a thar ffordd, yr ergyd dod i fewn. Dwi'n just edrych, mae Met yn edrych cam o flaen. Dwi'n gwybod y dair gol i fyny, ond ar dechrau'r gêm, maen nhw ar y droed flaen na. Union be oedd Emlyn Lewis yn ditha ni, po Ryan Jenkins a rheolwr yn gofyn nhw'n wneud. Dyma o'n i'n deud ychydig funud yn ôl wrthych chi. Dwi'n methu coelio. Os ydych chi'n meddwl bod na rhyw 2 funud ar ôl a bod nhw ar ei holi o gol i ddim yn chwilio am gol. Maen nhw'n fi-dostyr ar hyn o bryd nebyn Aberystwyth a di Aber ddim yn cael setlo na dyn. A pan ti'n gweld y perfformiad yma yn hanner cyntaf, dwi'n sioc bod nhw wedi curo ceic honna wythnos dwytha. Di curo y dre newydd yn cwmpan y gyngrair wsos cynt. Mae hyn i fynd i fod yn gewri. Ella am y pencampwriad tymor yma, ond bendant am lle yn Ewrop. Ac wrth gwrs, os da chi'n cael pwyntiau yn hanner cyntaf tymor efo'r fformat newydd, mae hynny yn gallu bod o'ch plaid chi'n ail hanner y tymor hefyd. Felly, adeiladwch y pwyntiau mor fuan ac a gallwch chi. Ie, ti'n hollol. Iawn yn deud hynny, llygad y le. Ond na i ddeud, dwi just teimlo ydy oherwydd mae Aberystwyth mond yn ymarfer unwaith yr wsos, a mae lleill yn ymarfer 2, 3, illa 4. Ond drosau gan Phillips fyna. Gwthiad bach ar Craven. A'n 2 gêm fyw nesa ni gyda llaw. Wel, nos Wener yn fyw ar S4C gan Handy 7. 2 dîm sy'n dal i chwilio am 'i buddigoliaeth gyntaf, coeliwch neu beidio. Y Bala yn erbyn y dre newydd yn fyw ar-lein. Ac yn dilyn honno y dimawdd canlynol Pen-y-bont yn erbyn Hwlffordd. A hynny am 7:45. Eto yn fyw ar-lein. A dilynwch yn gwefannau cymdeithasol ni. Mae'r goliau i gyd yno i chi. Gan gynnwys arbediadau ac unrhyw ddigwyddiad arall o bwys ac o drafod Baker. Chwilio mewn am Rhys. Ond mae wedi gyd yn dda. A pam ddim. Mae o'n creu. Ac mae o... Licio dychymig
licio'r syniad. Mae'n troi yn sydyn iawn ar y bel i wynebu'r gol yma un. Un peth ar ei feddwl, positif, fetai droi, fetraf. Hannar, wel, oedd yn mynd o'n hannar llath o gweddon gath yn ergyd i mewn. Licio fo, licio gweld hynny mewn chwaraewyr. 5 munud o'r hanner yn weddill. Ac da chi'n teimlo bod rhaid i Aberystwyth sicrhau bod pethau'n aros dim gwaith na maen nhw ar hyn o bryd. Ia, sicr yn y hanner cyntaf yma. Mae y Met Caerdydd wedi wneud o ddigwydd. Nath Aberystwyth di disgwyl o ddigwydd. Ericsson oedd ar dacl o Abertawe dros yr haf. Elliot Evans at i gefnwr, ond hwnna chydig bach yn llac nad i ddim. Mae'n cyrraedd y nod. Y bêl gan Price. Price a Dries. 2 o grewyr. 2 o'r goliau. Elliot Evans oedd y llall. Y 2 gol yn cael ei creu yn fendigedig. Nawr, dyma rhywbeth i'r eilydd. Phillips yn dar i ôl o. Lewis a Phillips yn y ras. Mae Phillips yn dar i fynd. O, fe gafodd Lewis y bêl. Mae rhaid gynnau. Dyna oedd yn ymateb cyntaf i bod Lewis wedi cael y bêl. Dwi'n meddwl bod chdi'n iawn, ond mae'n glefar, mae'n gwybod mae Phillips yn gyflym ac am o, felly mae'n dod ar draws o, a mae'n plygu mewn efo. Mae'n plygu mewn efo, fo'i bwysau, fo'i gryfdar. A wedyn, mae'n cael y cyffyrddiad ar y bêl. Ond dydy ddim i gyd yn hollol. Dwi'n gadael gyfleithiol, wrth gwrs, ond ar y cae dwi'n sôn am. Ie, fi'n gytuno beth ti'n gweud yn aml, ond dyna'r gwahaniaeth yna fe. Emlyn Lewis yn y cefn i Met Caerdydd, cyfle da fyna. Aberystwyth yn y cefn, maen nhw wedi bod ar goll yn y marni. Ie, dychmygwch gyd-efed yn mynd ar ôl y ddafad. O, hwnna dacl 10 gan y ffarmwr. A ddeitha fo wedyn bod chdi'n gael fo'n gyd-efed. Fel na mae'n ymarfer. Di fod. Sgynnon nhw'n cyd yn y ffarm, di mwy, pobl sy'n mynd. Da ni wedi cael Colomen, da ni wedi cael Gwylan, da ni wedi cael cyd-efed. Croeso i natur ar S4C. Nawr te. Cyfle i ddod â hi. Os da un gol i roi chydig bach o space i'r cawl ma, ddim ar hyn o bryd. Mae gynnu fo dipyn o waith trafod ag ystyried. Wel, mae'n brin efo'r hifa hefyd i garfan o. Mae o'n chwilio am chwaraewyr dal i fod, ond sgynno'n llawer amser ar ôl, nagos, yn y ffenestr dros blwyddyn yma. Evans. Sbiwch pwys di mynd ar ras eto. Ie. Ac oedd Webb allan. A mae'r bygythiad yn dal yna. Chwep o groesiad eto! A mae'r peli ma yn cael ei tanio mewn mor sydyn. A bigger oedd hwnna. Ie, bigger oedd hwnna. Dwi'n meddwl oedd o'n mynd am y gol. Dwi'n gwybod nad o'n cymryd cipolwg i weld lle oedd y gol o'r yma. Dwy waith. Ond mynd am croesiad oedd o. Ond eto, just yr agwedd na o gau i lawr. Aberystwyth wedi gwneud amser i glirio, ond oedd o yna ni gau ac ar y bloc ar hwnna, wedi cael ei groesiad i fewn. Sbiwch ar hynny. Sion, dyn yn annog i dîm yn demon ar y blaen, o 2-0. Ie, gwych. Croesiad oedd hi, slice off i drod i oedd hi, ond fi'n cytuno gyda di Mike Twan, fe Emlyn. Ti'n siarad fi Emlyn, captain Cymru ec. Mae ydyn nhw pobl sy'n moyn torchi llewis a rhoi perfformio mewn bob disadwch. Ac yn dydyn y rhyfedd, fo'n haf lle mynd gymaint o fynd a dod wedi bod. Gymaint o fynd a dod. Dyma'r tîm sy'n heb wneud newidiadau. A dyma'r tîm sy'n wedi gwella o tymor dwytha. I weld beth da ni wedi weld hyd yn un. Da ni'n gwybod da ni'n gynnar yn tymor, ond yn sicr maen nhw'n mynd i wella. Maen nhw'n mynd i gryfau. Dwi wrth y modd efo'r athroniaeth, efo'r steil, efo'r cynllun, efo'r patrwm. A'r anger. Mae'r anger yn ychwanegol yn dydi. A mae wedi cael ei ddangos yn bob un y system gan bob un chwaraewyr 2 funud o amser ychwanegol. Mae Ciro Gema neu hefyd yn magu hyder, dydy. Ac mewn ystafell newid, mae hyder yn beth anfon. Ac mae'n werth tomlinellu. Does a ddim newid, ac sôn oedd ydi wrth gwrs am y newidiadau dros yr haf ar holl fynd a dod. Ond
yn mis Ionawr y flwyddyn y Mary Jones gyrraedd, ynde? Mae hwnnw wedi bod yn newid positif, yn dydi? O, does am cwestiwn. Ond weithiau pan mae rheolwyr newydd yn cymryd drosodd, mae yna rhyw ysbrydoliaeth, neu mae yna amser setlo. Ardderchog gan Chubb. Rimmer oedd yn rhoi'r bêl i mewn. Nawr te, bwy mae hwnna'n mynd i ddisgyn. Wel, diolch wedi cael llawer o brofiad o sgwrsio a phregethu hanner amser. Fydd hon yn mynd yn hawdd, Malcolm. Fydd o ddim, ond dwi'n gwybod Sabine i sgidio fo, so fi'n just dweud, gwrandwch, iawn. Da ni ddim wedi gwneud mor dda, felly yna newid system, felly yna ddau chwaraewyr o'r wrth y fai, cytio neu gwaniaeth neu cyfle iddyn nhw i fel pan nhw'n medru dod i mewn i'r tîm yma. Ond, curwch yr ail hanner. Dyna sy'n negas gyda fi. Curwch yr ail hanner, a gan ni o leia, gan ni fynd o yma efo pennau fyny pyn bach. Pyn bach o falchder. Yep. Penna lawr ydi ar hyn o bryd yn sicr. Craven yn un o'r prif resymau am hynny. Darlington, mae wedi bod yn dawel. Clyfer gan Darlington mewn at yr eilydd. Da chi bron iawn yn deud biti. Sa Phillips wedi rhoi honna yng nghornel yr hwyd lles y gêm. Ia, ac mwyn sgwrs, dwi'n meddwl, Taff Williams yn yr ystafell newid na'r rheolwr Aberystwyth. Ond hwnna di'r cyd chwarae gorau yn ei Aberystwyth yn yr cyntaf yma. Just i'w tynnu ar draws i nath o, yn lle just peidio mynd am pwer, just y cyfeiriad na, yr cysylltiad na. Ond Phillips di edrych ar da yn ysbryd ar y gael. Do, mae wedi. Mae wedi. Un o'r chwaraewyr di mynd o derwyddon Cefn. Ond ers sawl blwyddyn yn ei achos o. Ond sioe, Sam Jones ydi, yn hanner gyntaf yma, hat-trick ni. Pan bydd hon yn yr awyr, fydd y chwiban yn chwythu. Dyna ymhoffwdoliaeth i, Malcolm. Diolch yn fawr iawn, Hugh Jones, dyfarnwr. O te, Lewis. Da ni'n y drydedd funud o'r ddau funud ychwanegol. A dyna hi, hanner un ochrog, hanner un seren o bosib tair gol. Hat-trick i Sam Jones. Digon i blesio Ryan Jenkins. Tair gol o safon, tair gol wedi cael i creu gan 3 pas o safon. Gymaint o waith gan Aberystwyth i wneud ar ôl yr egwyl. Dewch nôl i drafod y cyfan ar ôl yr egwyl honna. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn nodi pêl-droed ar S4C. Ond ambell i beth yn debyg rhwng Aberystwyth a Met Caerdydd. 2 dîm dy rheolwyr newydd, 2 dîm di ennill i gemau cyntaf. Mae tebygrwydd yn stopio fan yna. Dim ond un tîm oedd yni yn yr hanner cyntaf. 3 i Met Caerdydd, hat-trick i Sam Jones, wham bam. Diolch yn fawr, Med Sam, a'r cefnogwyr o Met Caerdydd. Maen nhw wedi mwynhau honna mas draw. Dim ymheuaeth am hynny. Sion Meredith yn cadw cwmni i fi, wedi bod lan yna yn sylwebu hefyd, tipyn o berfformiad gan Met. Nes i siarad efo cwpl o bobl, wedi gweld yn erbyn Cyn Conan penwythnos diwetha, a di mynd, mae'r ein yn edrych yn gryf. Wel, ni wedi gweld hynny, da'n llygad yn hunain, fnaw yma. Ie, waw, am berfformiad yn y hanner cyntaf gyda Met Caerdydd. Y gwaniaeth i fi oedd yr angerdd, ond y moyn popeth lot mwy, dal lan ar ail bêl. Dim yn rhoi'r amser i Aberystwyth ar y bêl hefyd. Pyn oedd nhw an cael cyfle a dim lot o opsiynau i unrhyw chwchreuwr Aberystwyth. Felly, perfformiad anhygol gan Met Caerdydd yn y hanner cyntaf yna. Ie, tair i ddim. Chi eisiau bod yn ofalus o gwyd, dwi'n mynd ben eto, ond mae'n mynd i gymryd gwerth iddyn nhw mewn i hon. Dewch chi ni edrych ar y goliau, a'r gol gyntaf. Sion, mae'n glasur. Mae'n glasur, ond i fi, yr amddiffynwr ddim yn gwneud yn gret, ond Sam Jones sydd wedi bod yn dan yn ystod y hanner cyntaf. A beth mae'n gwneud yn dda yw cymeryd y cyffyrddiad cyntaf. Dim ond gofro cymeryd ail gyffyrddiad, agor i gorff y lan. A pyn nath hynny, dim ond un peth oedd yn mynd i digwydd, gol. A i fod yn onest, dyw Aberystwyth yn mynd i gallu delio gyda fe yn y hanner cyntaf yna. Na, a mae'n gwneud rhywbeth anodd i edrych yn syml yn crefft, a mae Sam Jones wedi gwneud hynny yn yr hanner cyntaf. Mae symudiadau fe hefyd. Mae'r 2 gol nesaf, mae'r croesiadau yn dod mewn bob ochr. Un dy fewn o chwith, un dy fewn o dde. Mae fe'n syncronhoi o'r angerdd nes di weid. Mae'r dwyster yn chwarae Met i dal yn sylw ni hefyd. Ydy, a fel ymysodwr, ti moyn safon ar y croesiadau. Dyna'n union yn beth mae wedi cael Phillips fan hyn. Dwi'n peth ar ei feddwl rhoi di yn y corridor ansicrwydd fel mae Malcolm Allen yn cael ei galw. A Sam Jones eto. I fi, yr amddiffynwr, oedd e ar ei flanau, ond eto, oedd e moyn mwy. Just moyn mae Simon ni. A fan hyn, be mae'n ein dda, fe sy'n bwydio Elliot ar y llaw dde, dwi'n mynd yn sefyll lan, edrych ar y bas, mae fe'n dilyn lan, mynd yn o ddwfwn, a peniad i benni a coroni, symudiad, godidog i Met Caerdydd. Ie, wel, mae wedi bod yn perfformiad hyfryd, na chi groesiad, mae'n werth gwylio rein, dim os cyntaf yn Aberystwyth, dwi'n mynd dweud, ond Sam Jones, ni wedi clywed i enw fe, spel, wedi bod gyda Cymraen y clydach dy mewn y mis Ionawr, ond mae fe'n mwynhau yn y safle yna. Oedd na gic o smotyn hefyd, neu falle bach rhy obeithiol? Dim i fi, oedd Malcolm yn hanner meddwl falle bod hi'n gic o smotyn. I fi, mae fe'n neud y gwaith caled, mae'n cael y cyffyrddiad cymerid i mewn fyna, ond Jack Rimmer, i pob clod iddo fe, oedd fe'n dod mewn a fi'n credu bod e jyst wedi dal lygad Jack Rimmer, penderfynu mynd lawr, edrych am y gic o'r smotyn yn lle sefyll ar y rhad i fod yn onest. Ie, wel, dyna hi ar yr egl. Ni wedi gweud gymaint cyn y gêm am y cysylltiadau. Y 2 reolwr yma wedi bod yn aelodau dîm y fforddi Met am flynyddoedd. Dan, y reolwr, Mr Met Caerdydd, Christian Edwards. Mae fe nawr yn gwylio. Mae fe hefyd yn siarad â Nicky John. Diolch, Dylan. Well, Christian, what a first half that was. I mean, obviously, you're watching the game from a very different perspective today that you may have been used to previously, but wow, are we seeing Cardiff Met play with a different style to what we've been used to before, perhaps? Yeah, it's got Ryan's style, and you can see that very obvious, but no, it was a very good first half. Maybe a slight wind assisted, but however, you can't really fault the balls that Cardiff Met put into the box, and Sam has done what all good strikers needs to do. He's got to cross his defender, he's got to cross the near post, and he's had his just rewards. You know both these managers very well, of course, don't you? What will they be saying? 2 very different conversations in the dressing room at the moment, but what will they be saying? Ryan's going to remind his team that the game's not over. I'm sure that's what he'll be doing. He'll be incessant on that and saying we must see it as 0-0 going into the second half. And for Anthony, he won't rant or rave. He'll be in there, remind the players their roles, responsibilities. And again, it's 0-0 going to the second half, but we've got to get the first goal for the second half. Do that quick, do that early. And I expect to get the ball from Aber to go from back to front very quickly. Is it a strange experience for you, Christian, after all these years, to begin a season like this not being in the dugout?
It is strange, yeah, but I've been to 7 games already this season. And it's only 2 or 3 weeks old, but it is strange. It was a break that I needed after 13 years. But you know, I love football, so I'll always be involved in it, and I'm raring to go again. And people around the place today said, "How are you enjoying retirement?" I've not retired. I've just needed a break, and I've had that little bit of a break, and can't wait to get going again. You mentioned the age there. I mean, the league does celebrate 30 years this season, and as someone who's been heavily involved with it as a player and a manager, do you think that it gets the recognition that it deserves? At times, no. I think you see a lot of the work that goes off the pitch, that the hard work is done by volunteers and done by the people of football clubs. So at times it doesn't, but at other times then it does. You know, you see some of the glory we have in Europe. I think the clubs do very, very well. But it's a process of just making sure we keep working hard. Are we going to have that switch to summer football that people talk about? I don't know. If it happens, so be it, but you know, we just got to make sure that we keep developing the league and having the best young players in the league as far as I'm concerned. And I must say as well, I am intrigued. You're up on the red button today with Mark Jonah-Jones, a man that you also know very well from the Wales C setup. Where is his forte, Christian? Is it on the mic or is it in the dressing room? His car journey today was an interesting one. That's all I would say. The man's mad for radio too. The man is mad for his music. So that's where I think his forte lies. Well, I mean, what else can we say? We need to get a spy cam on there, I think. Thank you for joining me. We'll let you go back up to the gantry. Wyl sy'n nesaf rwan wrth gwrs. Ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner mewn cwpl o funudau. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni, a chi olygfa yn Aberystwyth, a cofiwch am yr uchafbwyntiau hefyd. I nôl ar nos Lun am hanner awr 9, cyfle eto i weld un o sbawrth hefyd. Digon i weld penwythnos yma, buddigoliaethau neithiwr Ceicona a'r Flint di ennill pob gêm. Cynarfon di ennill pnawn, mae Seinti Newydd hefyd. A mae Met Caerdydd arni, fel maen nhw'n gweud, ar hyn o bryd. Tair i ddim ar yr egwyl yn Aberystwyth. Aberystwyth yn eilyddio wrth i ni fynd nôl at ein tîm sylwebu. Sion Meredith ar y ffordd i ymuno gyda Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, wrth ni gael cip ar wallt melyn. Sgoriwr yr hat-trick Sam Jones ac o ran diddordeb, 5 gôl oedd gan brif sgoriwr y Met tymor diwetha, Adam Roscoe. A mae hwn di gael 4 yn barod tymor yma. A mae Phil Perry yn ei ôl ar ôl cyfnod yn yr America, ymlaen i gymryd lle Jack Rimmer yn yr amddiffyn ac mewn gwirionedd. Da chi rhyw deimlo y galle'r dyfarnwr wedi newid sawl un o'r amddiffynwyr. Ond pan da chi'n edrych ar dasg Aberystwyth a meddwl am golwr Met Caerdydd, wel, fe gadwodd Alex Lang 11 llechen lan tymor diwetha. Mae'n anodd dychmygu y bydd o'n ildio 2 gôl yn yr ail hanner yma. Gawn ni weld. Chep. IB sy'n meddwl wneud i'r gwynt digostecu chydig bach. Mae'r hael wedi bach yn dallu mwy yn hanner yma mynd yn lawr do. Gwynebau ni dwi'n sôn am. I ddannedd y gwynt, mae Met yn chwarae yn yr ail hanner, mae hynny o wynt sydd. Mae Chubb ar tafliad, chwilio am Rhys, nad Lewis. Evans ac am unwaith i'r oedd Sam Jones yn codi brech ac yn cydnabod oedd ychydig bach yn hwyr yn ymateb i'r posibiliad o groesiad gan Elliot Evans. Ond eto licio Elliot Evans ddim yn gorfod curo'i ddyn. Mae'n jyst cael hanner llath a agor yr ongl jyst i gael chwipio hwnna i fewn. Jyst deitha pob adra, chwaraewyr ifanc, smethu gyrwyd yr un bob tro, jyst gael hanner llath i chwipio pêl dda i fewn. Yr eilydd Perry, lawr o fasgell. Wel, fe gafodd o'r anaf bach na'n gynnar yn yr hanner cyntaf. Ond mae Emlyn Lewis gynt o Academi Aberystwyth gyda llaw. Yn achosi niwed iddyn nhw yn lifrau Met. Becer chydig bach o gamddealltwriaeth fan'na efo Rhys. Ti di sôn am Emlyn Lewis yma yna. Os ydy dyn di 2 gôl i ddim i fyny. So'n chwaraewr sy'n angen mwy na fo yn y cefna. Enwedig fe'i partneriad efo McCarthy. Hollol. Hollol. Wedi bod yna blynyddoedd, mae'n dall i gwneud. Dyna di'n arwaniaeth mawr yn amddiffyn y Aberystwyth wrth gwrs i'r cryfdar gan Met Caerdydd. Wel, da ni'n gwybod na cyn golwr oedd o. Mae gen i fo claim to fame. Wel, mae wedi arfer cico'r smotyn gan Anthony Pirlo. Gadwch ni godi galon o. Yn chwarae i Gymru dan 11. Ac Andrea Pirlo yn methu cico'r smotyn ar bediad. Sa'n llaw, meddwl, sawl gol geidwad sy'n rheoli gyda llaw? Pennec. Tony Pennec. O, ie. Meddwl nawr.
Nigel Adkins? Ia. Dwi'n mynd cofio llawer yn nhw. Bydd Schmeichel yn bydd. Mae o'n mynd i reoli, dydy. Math o ddyn dio. O ddim y bres mae'n godi jyst i gael cinio. Efo fod dyddi yma. Ar ei nefel Southall drio. Lawr yn Dover, neu rhywle felly. A'r gêm enwog yn rheoli Cymru yn ei siwt. Tipyn o siwt. Hon yn Anfield yn oed, yn erbyn yr Eidal. Ie, dyma sot yn sgwyd dwy do. That's it. Ww! Gwneud y teg i lan. Pwthyr. Mwy mewn gobaith na dim byd arall. Gan Sam Phillips yr eilydd. Ie, dwi'n bler i'r ail hanner yma de, ond... Dyna pam wedi cael quiz, Malcolm. Pan mae'n 2 gol i ddim, pan mae'n dy dyn i 2 gol i ddim ar y blaen, mae fyny y tîm arall trio creu rhywbeth. Dwi'n mynd gweld dim newid yn y siap. Maen nhw wedi aros 4-4-2 neu 4-5-1 pan maen nhw ddim mewn meddiant. McCarthy. Ac at Owen, o! Am unwaith mae Litchfield wedi darllen y bygythiad ag yno yn feistar. Ie, Denmark, mae'n debyg yn dod i. Denmark oedd y gêm yn Anfield. A hynny ar ôl i Gymru golli o 4 i ddim yn erbyn yr Eidal. Da ni'n edrych ar ein gilydd mewn syndod, ond dwi'n cael y wybodaeth o le o awdurdod. O'n i'm yna. O'n i yna, o'n o. O'ch chi'n mynd, Malcolm? Dwi'n meddwl, mae angen double-checkio hwnna. O'n i yn gwybod ar y noson mae Denmark nid yr Eidal. Chubb. Evans. Price. Lewis. Chubb di mynd ar yr hediad. A mae'n anodd mesur y pasio yma, y peli yma yn yr amodau yma. Wel, mae'r rhain wedi cael y syniad iawn, ydyn. Potter o win, pack the gris, prynwch fflat. Prynwch fflat yn Aberystwyth, da chi'n talu extra, ac da chi'n cael gweld y gêm. Dyna lle da ni eisiau'n pwynt sylwebu ni, Malcolm, yn y gêm nesaf, a dyna be da ni eisiau i fita tra bod ni wrthi. Pas ydyn mewn i'r cwrt, ac feddwl Webb. I welodd y fotel win ar y bod ni, dyna be oedd. Ethan. Mae Sean ysgwennu rhywbeth. Be mae Sean please gai i ddod o? Drwy'n y botel. Na i ddeud hyn de, mae rhaid i Aberystwyth ella curo'r ail hanner yma, o le gyda nhw ipyn bach o rhywbeth allan o'r gêm. Chwaraewydd yn chwarae am ei safle yn y tîm wythnos nesaf yn Pont y Pridd. Hein di gael tocyn tymor hefyd. Rynydd fflat. Dyna'r fflatau ydych chi'n gweld gyda llaw. Ac mae'r Alan Parry Estate Agency yn agor yn gynnar ar ffordd y llun. No te, Ffôn, meddwl am yr un hir, ond fe welodd o'i gapten. Ac oedd Ffôn yn galw mae bêl yn ganol cae, ond mae o'n flin bod y bêl ddim wedi cael ei dal nes bod wedi cael symud i gymryd y tafliad. Oedd o'n sgrechian ar Perry. Pam gymryd di honna mor sydyn, oedd o'n gyfle i fi. Emlyn Lewis, just bob dim yn fanna rwan, just yn deud amdano fo, just yn clirio'r bêl. Dipyn bach da bwysa, dim chwilio ar ei pwysa ar ei hun i chwarae'r bêl allan am rhyw 2 gol i ddefnyddio. Na, clirio y llinella. Ond fel ti'n gweud, Mawd, lan i Aberystwyth nawr, ys dim rhaid i Met Caerdydd neu dim byd. Just ware mewn cymalau, 10 munud fan hyn, 10 munud yn draws, y popeth yn sefyll yr un peth, ys dim angen i nhw stretcho'r gêm. Yep. Owen yn cael ei wylio gan Howard. Owen yn ennill y tafliad. Owen di bod yn chwaraewyr tawela. Yr ymwelwyr chwaraewyr cyrfforol iawn fel arfer. Neu greodd o gol.
yn y gêm diwetha. Chubb. A mae wedi bod yn gychwyn digon bler i'r ail hanner yma, ond da chi yn rhyw deimlo ar dystiolaeth bydd wedi weld bod gol arall o bosib i Met. Ti'n fawr gweld Aberystwyth yn sgorio efo'r perfformiad yma. Mae gen o Met Caerdydd ger arall. Ti'n teimlo, erbyn o'r 2 gol ar y blaen yma, fi'n siŵr sy'n nhw'n mynd i troi y tempo i fyny sy'n nhw isio. Mae'r ddau dyn, fel ti'n nhw'n cael trafferth arfer efo'r amodau, efo'r gwahanol amodau i rai o'r gynnwyd yn y hanner cyntaf. Does un o'r ddau di setlo, na gwrs? Dwi'n just meddwl mae Met Caerdydd yn gymryd i'r troed wrth ysbadlyn. Ti'n edrych ar pont y bryd oddi cartra i Aberystwyth wythnos nesaf. Edrych ar yr hediad o'r gema sydd ganddyn nhw. Ar ôl hynny. Ond yn dilyn hynny, Seintiau, Bala, Flint a Conna. Pedwar tîm. Ti'n meddwl, oherwydd dechreuad Flint i'r tymor a'r 3 arall yn gewri yr bynnag sy'n mynd i fod yn y 6 ucha. Conna yn cael ei buddigoliaeth nhw neithiwr. Litchfield di colli esgyd yn lle colli chwaraewr. Perry. Aelod o Academi Lerpwl Wrexham yn ei ddydd. Clofia diweddar yn chwarae yn yr America. Price. Ac yma yna sawl un o'r peliolan does gan Met i gorredeg. Ond am broblem yma yna i fi, fod Rhys yn dal y bel i fyny, pam fysa chwaraewyr canol cae Aberystwyth ddim yn dwy'n y bel o'i ti'n blaen o? Maen nhw'n gadael o gael y bel. Dyma, gêm ola'r penwythnos wrth gwrs, neithiwr. Buddigoliaeth gampus i Flint yn y dre newydd, gol gan Wild yn ôl yng Conna. Yn ebynebys y Bala Hwlffordd, fydd y Bala ar ei holi. Ond maen nhw'n sicrhau gêm gyfartal Pontypridd yn colli eto tro yma i Gaernarfon, a gol hwyr iawn, 92 o funudau o'i buddigoliaeth i'r Seintiau newydd. Craig Hanford fyna. Ie. Yn rhan o tîm y fforddi, Met Caerdydd wedi ymuno dros y haf. Ie, yn chwaraewr Carfyrddin wrth gwrs, ac ydo yn is-reolwr dipyn bach o Mark Wood yna hefyd fel y fforddwr felly. Di dysgu lot o Hwlffordd o Garfyrddin a Gwan efo Met Caerdydd. Evans. Baker. Owen. Mae'n edrych, mae'n tanio. A mae eisiau rhywun mynd i'r cae parcio. Un ôl honna, gobeithio bydda'ch car chi ddim tua canol am maes parcio, Malcolm. Mo chdi be'r car mwyaf yna, so felly yn y fwy o siawns o hwnna gael ei daro, dwi'n meddwl mae'n mynd yna. Ond unwaith mae'n cael allan o'i draed yma yna, a chdi meddwl, oce, sa'n pwysau yna fo, a mae'n mynd am pwer mwyn o ddim byd. Dwi'n licio, dwi'n bod yn positif, ar ei droed chwith, fydd o'n i fi bach yn siomedig efo'i hyn hefyd, ddim i o leia, nid y well neu nid i gael yr weithio, neu mynd am y gornel. Rhys, nawr dyma Elliot Evans ond am sefyll beth bynnag. Oedd yn mynd chydig bach yn hyfian. A dyna chi, y llyman yn dangos nerth y gwynt o hyd. Ac Rhys di mynd yn ddi gynnar, a mae yna sawl man i wylio y gêm yma ar genhedlaeth nesa o gefnogwyr a chwaraewyr, mae'n siŵr. Ond ni'n awgrymu ar ddechrau'r ail hanner oedd gwynt yn cweit mor gry fideo. Dwi'n bod yn newid patrwm. Ie, mae'n dod mwy letraws. Dwi ddim yn helpu. Dwi'n helpu naeth dim o'r llall yn y marn ni. Mae'n dod reit mewn i'n pwynt yn ddweddi ni. So dwi'n meddwl bod ni'n newid chydig. Gwall, ddim wedi symud gymaint yn y ail hanner mynig. Diolch Sian Lloyd. A dyna ni, ie. Mae'n newid rhywbeth switch. Mynd i bob man. Aberystwyth, ydyn ni cofio.
Ie, mae'r ail hanner wedi cychwyn fel gêm, lle mae un tîm allan ohoni ac yn methu gyd ebyn i gliniau'r peth Malcolm. Hynny yw, beth sy'n ar goll ydy dwyster ynde. Os am raid i Met i ddangos ar ôl angerdd yr hanner cyntaf. Mae raid i Aber. Hynny rhywbeth wahanol. Darlington, da ni'n di enwio agos digon aml o safbwynt Aberystwyth. Oedd hwnna'n beniad pwysig wedi'ch chi gan Christopher Craven. Ie, mae o'n dweud yn dda. Craven, oce, mae gyda Cael McCarthy wrth i ochr sisiad o dyfo fo. Mae'n deud fo bo munud, mae o'n i warchod o. Y pêl lletaws mae gan Darlington. Mae o'n ymestyn, mae'n gorfod. Ond mae o hefyd yn gwybod. Mae'n chwilio'r to o ddefo. No te, edge i gymryd y gic. A mae o'n codi fus, ac fel petai o'n deud, rhaid i wneud rhywbeth o hon. Mae'n un dda! Mae'n cael ei harbed yn gampus, yn gwbl gampus ar y llinell gan Lang. Dyna mor anodd ydi giro fo, mae'r pwysau yn cael ei fygwth eto. Ond am ymdrech. Ac mi fydd y capten Thorne, dwi'n meddwl oedd o, yn teimlo allan o ddim bod na gosach na hynny. A mae rhyw ddigwyddiad felly'n gallu codi'ch tîm chi ar dacl na gan Ericsson yn tanlinellu hynny. Jones, chwilio am 'i bedwaredd gol. Mae wedi dal i redeg. Dybed ai dyna'r sparc oedd i angen ar Aberystwyth. Mewn â hi gan Craven. Na, am arbediad. Am i ddiffyg taldra fod e. Mae o'n dda yn hyn. Hyn ydi gryfdar o. Stopio Peli sy'n agos yn just yn adweithio. Yn ella rhagweld y bêl yn mynd ar ei draws o rhyw eiliad cyn pawb arall. Ond mae'n arbediad campus. Dydy o ddim y tala. Na i ddeud hynny. Mae'n sefyll i ffilmo gyna. Ac i fod yn deg, dwi'n meddwl mae Craven oedd y dyn gafodd yr ergyd oedd angen yr arbediad. O! Maen nhw'n curo. A Darlington sydd wedi bod mor dawel. Darlington yn troi y cloc yn ôl, di byd bach i ni fan adoedd. Dros 100 o goliad i'w gyngor Cymru, a dyma just bach o sut oedd heini. Gret, de. Cefni gol, Emlyn Lewis tu ôl fo, mae'n just i'w cael i'w fath o gyffyriad lle mae'n teimlo fo, a wedyn mae'n just taflu ysgwyd ac yn troi mewn i'n smidiad, cael y boli na fewn o'r droi chwith, a methu o modfeddi. Ie, gwell gan Aberystwyth, ond mae rhaid un i'r rhaid mynd mewn. Gref creu cyfleon, ond mae rhaid i Aber cael y gol nesaf, mae'n anhodol. Ond teg deud, dyma'r goreg yn Aberystwyth gydol y nos. Un cwestiwn, a Darlington yn creu rhywbeth iddo fo'i hun. Dim y tîm yn... Ond ti angen chwaraewyr ar y cae, sy'n medru gwneud hynny, cofia. Ond i fynd nôl at yr arbediad na gan Alex Lang. Fel ydych chi'n awgrymu, Malcolm, diom y tala nac di o golwyr, ond mae o'n un da am arbed yr ergydion. Nawr te, pen arall y cae, falle bydd angen arbed ergyd fan hyn. Owen allan i'r asgell bell yna. Owen yn cynnig i hun am y Craven yn ei ganfod o. Mae'n ddiffurio, dim ond at Price. A man y fwy awydd yn does yn chwarae Aberystwyth. No te, rhaid i'r eilydd Phillips fod yn ofalus oedd wedi mynd rhy gynnar o Darlington yn brofiadol i bidio pasio. Flint. Gol fyddi, ond mae hyn yn well. Mae'n well, ond Emlyn Lewis wedi darllen y bas gan Darlington oedd. Darlington yn trio torri'r gornel i ddeu pas. Well i Flint caredig i fewn ar y cwrt Cosby. Cadarnhad o'n gemau nesau ni. Yn fyw ar yn gwefan ni. Y bala yn erbyn y dre newydd nos Wener am hanner awr wedi 7. Ac yna, ar ôl di llun Gwyl y Banc, yn fyw ar S4C Pen y Bont yn erbyn Hwlffordd. 2 gêm i edrych ymlaen atyn nhw. A hynny mewn cychwyn i'r tymor sydd wedi bod yn hynod ddiddorol o safbwynt canlyniadau. Darlington eto, mae o di deffro yn sicr o'n ormod ar honna.
Ie, un o'r resymau mawr o'n i mwy cyffroes nag arfer efo dechrau tymor oedd oherwydd 8 reolwr newydd yn dod i'r uwchgynghrair yma yng Nghymru. Da fi'n gwybod, Steve O'Shaughnessy di un nhw, ond nath o ddod cael dychafiad mae o di dod, felly 8 gymaint o newidiadau, syniadau newydd. Da ni wedi gweld lot yn nhw gan Ryan Jenkins, rheolwr Met Caerdydd heddiw, a di gweld beth dwi'n licio, ti'n cael dylanwad, i'n creu argraff. Dwi'n rhywbeth clefar wrtho fi cyn y gêm, dwi ddim wedi clywed gan rheolwr estalwm. A dyn yma, di Jenkins yn canol efo'r siwmpr llwyd, nath o ddeitha fi, da ni wedi bod yn ymarfer 3 plan A, B a C ers dechrau'r tymor, ers cresu fyny am y tymor. Felly fe da ni'n newid, unwaith da ni'n gwybod sut mae'r tîm arall y gwrthwynebwyr wedi setio i fyny, fe da ni'n newid siap y tîm, fe da ni'n fynd i system gwahanol. Dwi'n gwybod mor, wna. Ond mae rhaid fo gael y chwaraewyr efo fo, does, hynny yw. Cwestiwn, ond mae'n apod rhan fydd yn nhw. Yndi, yndi. Ie, fel ydych chi'n sôn, is-reolwr Malcolm yn hynod brofiadol. Andy Tar. A ti'n gwybod be gynnog Craig Hanford, mwy na neb arall. Mae Ceis Wyndig fi pan oedd o'n reolwr yn carfen nhw. Yr agwedd penderfynol yma o byth sio colli. I oedd nhw yn. Ond dwi'n siŵr os wedi dod a li Jenkins, Ryan Jenkins, a gweddi gilydd, fel y ma nhw, ar ddechrau tymor yma. Pwy o wir. Mae'n gyffyrddiad bach da gan Edge. A fes ydi hoffi gweld mwy gan Charlie Edge. Hynny o'n i'n siarad efo Mark Jones amdano fo cyn y gêm, ac oedd Mark Jones yn teimlo bod Charlie Edge, bod ganddo fo ddigon i fynd i lefel uwch. Mae'n glamp o fachgen cydnerth, ac oedd wedi cael gair efo fo, ac yn awgrymu. Bydd yn gryfach os ti'n disgyn codan gynt, ond mae o'n gweld bod yna potensial mawr yn y fo. Ie, bod tro'n anodd, cofia, i unrhyw reolwr newydd, wedi clwb a 12 chwaraewr yn gadael, a mond dod â 6 i mewn, fel Aberystwyth, na yma. Ia, jyst gafon ni grys o nath o'n tynnu fel lawr. Chi'n cael y teimlad bod Met wedi diffodd gwreichion tan Aberystwyth am y tro, beth bynnag. Ac mae eisiau i Flint, falle, ail gynner gwreichion na. Come on. Jones, wedi bod dipyn tawelach. Owen. A Penia gan Rhys, lawr corn gwddwr golwr. And o'n i ar fi'n deud bod Jones wedi bod yn dawelach yn yr ail hanner. Ie, sy'n dawel yn anghywir iddo fo fan wneud efo siap i gorff, felly mae'n hanner a hanner, ond ti'n angen, os ti'n mynd yn pwer, ac i posti bella, mae eisiau 2 beth, mae eisiau cywirdeb a pwer. Sa'n fi di mwytha jyst penio hwnna'n ôl, lle mynd i dod o, mae'r golwr yn mynd a draws i gol. Wedyn ti'n penio yn ôl, cydbwysedd o, ddim yn berffaith, wedyn mae'n gol. Fe sa chdi ddim yn Sion? O'r peniad yna, sa chdi di tio? Os ti'n ddim yn angen tîfon gyda tîm ond. Fel ti'n gweud, y gol geidwad yn mynd y cyfeiriad yna. Trio falle dalu allan, ti'n iawn. Ia, un pwynt y fforddians mawr, beth bydda ni'n tyfu fyny. Peniad bel, lle mae'n dod o. Ie, o chennau fan gan Thomas Price, ac mae o'n gwybod, un peth mae Met i geid o'r ail hanner yma, maen nhw wedi taro'r peli mlaen, y peli olaf o gormod arnyn nhw, maen nhw'n rhedeg i ddim. Price gyda llaw, dwi'n hoffi hwn. Mae Price yn chwaraewr dylanwadol iawn fel cym yn ganol y cae, dydy. Dwi'n wrth modd o, mae o'n glefar hefyd. Mae o'n gwybod sut i ddefnyddio i egni, pa rhediadau mae o'n neud. Ceg gornel. Ie, dyma mynd am bob un. Mae o'n just yn neud siŵr, pan o'n colli bel, maen nhw'n mynd y gil yn ganol y cae, mae'n synnu pob at ei gilydd, felly dos o ddim bolch ar hwnnw nhw. Lewis, di symud i fyny, yn hwyr, falle'r golwr yn aros, golwr yn gweld, golwr yn dal, a'r golwr a Lewis ar ei penna. Hemlyn o roi cwtch iddo fe. O, rhyw fath o cwtch. A dyma fo, Price yn gweld y bêl yn adlamu i gyfeiriad Flint, a Price yn profi mhwynti. Ac wrth gwrs, mae Price ar
domen gyfarwydd yma, oedd o mar fenthyg am dymor, 2 dymor yn ôl efo Aberystwyth. Ac y math o chwaraewr Malcolm, hynny yw, a mae yna 1 neu 2 ohonyn nhw, tasa un dyn heb sgorio 3 gol, os rhywun fel Price yn gallu bod yn gystadledd amser yn y gêm, bys yma wedi bod yn hynod o lanwadol. Mae Baker yn fynd, mae Baker yn rhedeg milltiroedd yn y gêm, mae wedi bod man. Ond mae Price just, mae o'n mwy clefar, mae o'n mwy cute, sa fi'n dweud ar y cae, lle mae o'n gwybod, mae nhw dan meddiant dwi'n ddistaw flaen rhan ddiffyn, dwi'n ei warchod i neud siw fedri nhw'n chwarae peli fewn i'r bleidwyr. Just, dipyn bach mwy, dwi'n dweud, smart, yn y ffordd. Owen, Baker, mae gan y capten le i edrych, mae'n gweld Evans, dyma lle mae Evans yn hoffi bod, mae'r bêl di gwiro, oedd hi'n greulon, oedd hi ar yr eilydd Perry, ond Evans fydd yn ei hawlio, oedd hi'n mynd am y gol, ond y gwiriad gurodd Lewis Webb, ac ar ôl awgrym o adferiad gan Aber, mae pethau di mynd o ddrwg i waith, mae'n beder i ddim yr ymwelwyr. Ar eilydd Perry, nath y gwiriad oedd hi wrth, ond digon o le, lawr yr asgell lle yma, Elliot Evans, diolch eisiau llawer o ail gyflau gymryd yr ergyd arn, agos dwi'n meddwl mae'r golwr yn mynd i ni arbediad a rwy'n mae o tu ôl i'r ergyd cyntaf, ond mae'r gwiriad yn just rei sioc iddo fo, fe ddim symud digon sydyn yn y diwedd, ond Elliot Evans wneud hawlio i. Mae'n ongl anodd i Elliot Evans sgorio fyny. O'r gwiriad, fel ti'n gweud, jyst yn cymeru i ffwrdd o'r gol geidwad. Yr unig ffordd arall eich ydi sgorio fyny ydy'r chip. A draws i fewn dros di benno i'r postyn bellach. Licio'r opsiwn yna. Peder i ddim ag 20 munud eto i chwarae. Allai fynd yn fler. Ar y donfedd yma na Sion, efo'r un chip. Sanwed, Jwach. Neu lob wedge. Mae'n amser newid eto. Jonathan Evans di'r eilydd. Yn ei drydydd cyfnod efo Aberystwyth, a dwi'n meddwl mae Darlington sy'n mynd i adael y cae. Ac nid i gêm am lyca fo, hogia. Na, dydw ddim. Da ni'n gwybod yr gallu sy'n ganddo fo dros y blynyddoedd wrth gwrs. Yn dod i ddiwedd i yrfa. Dwi'n mynd dweud na tymor yma fydd i ddiwedd i yrfa fo, ond mae wedi trio, ond mae wedi trio efo perfformiad sal gwneud dim o gwmpas hefyd, felly dyna mae'n helpu. Fe lot o chwlir ar Aberystwyth dwi'n mewn y mas o'r gêm. Mae wedi bod yn neud. Litchfield. Sa'ch licio rhywbeth am 20 munud nesa, lle fydda chdi mynd ata siarad amdan. Dyna i bach o obaith i Aberystwyth. Dwi'n gwybod maen nhw'n chwilio am chwaraewyr. Mae'n anodd tynnu chwaraewyr i fan hyn i Aberystwyth o'r lleoliad. Mae'n bechod a rwy'n mae'n gret yma. Jones, gorredeg honno. Pan da chi wedi gwneud gymaint o argraff yn yr hanner cyntaf, os am angen i chi wneud gymaint o argraff wedi'r egwyl. Mae Dixon Cabongo yn paratoi ddod mlaen ac yn gadael sgorio'r 4edd gol. Hon oedd i gol o efo'r gwiriad yr help na yn mynd ar bêl heibio. Y golwr Lewis Webb yn y gol i Aberystwyth. Bydd ei'n hapus efo'i gol. Sa fi ddim yn hapus efo'i perfformiad i gyd oherwydd cyffyrddiad cyntaf o dim ar ei orfa heddiw. Ond da ni'n gwybod be mae'n mynd i gwneud trwy weddill y tymor. Yr eilydd gyda llaw Dixon Cabongo, 19 oed ydi oedd ymlaen fel eilydd gêm diwetha hefyd. Ac Phillips, un o'r eilyddion. A Malcolm, da chi wedi gweld 4 o'r tîmau ar ddechrau'r tymor yma. Hynny yw, rhaid rhoi ffôn fesur ar y 4. Be ydych argraffiadau chi? Met Caerdydd o rwng steil o chwarae a cyffro ar eich dewch o'r sedd efo, ti'n bod efo'r just yr agwedd o bod yn ymosodol, mwy o gynigion i'r dyn ar y bêl.
os ti eisiau mynd am Flint, na nhw agor llygad fi wrth dwytha efo maint mae Lee Fowler yn gofio'r uwch gyngrad yma yng Nghymru a chwaraewyr neu o wedi dod i fewn, neu Cadarn neu Cryf, dyn nhw'n mynd i rei lot i ffwrdd, maen nhw'n mynd i gael 1 neu 2 o gardiau coch, ond mae gen nhw Simmons sy'n gofio mach neu neb, a mae'n disgwyl 2 gol mewn 2 gêm yn barod, a mae gen nhw sgiliau, hyd o pan maen nhw'n chwarae'n sal, bydd i ffwrdd sgorio. A 2 dîm arall wedyn sy'n o bosib yn mynd i chael un anodd? Maen nhw an, beth da ni weld hyd yn un. 2 gêm, nid y gyngred i'n dechrau siapyn tan ar ôl yn i'ch gyngred Cymru, mae'n bach wahanol wedi gymaint o gema. Oedd yn ôl 7-8 gêm, neu di weld. Ond be dwi wedi weld o cryfdar carfan Pontypridd a Aberystwyth, maen nhw mynd i fod yn y gwylogion a mynd i fod yn dymor hir iddyn nhw ar y munud. Dyn ni heb sôn gyda llaw am gemau uwch gyngrair Lloegr heddiw. Gol i Brennan Johnson i Nottingham Forest yn Everton. Johnson yn erbyn Pickford. Johnson yn sgorio. So ni'n hoffi gweld hynny'n digwydd tua diwedd Tachwedd ma, Malcolm. Be ti'n meddwl hoffi? Mae'n mynd i ddigwydd. Mae'n mynd i ddigwydd. Mae Arsenal gyda llaw 2-0. Nawr yn Bournemouth, 2-0 ar y blaen dechrau campus i'r tymor iddyn nhw. 2 allan o 2 mynd i'w ben Spurs, cofia, i'r brig. Tamori mae'n siŵr, Man City. Gol hif 200 i Harry Kane yn ddigon. Byddai buddigoliaeth i Tottenham yn gêm gynnar y dydd. Buddigoliaeth dda iawn i Crystal Palace yn ebyn Aston Villa 2-1. Osio Roberts wrth i fod, ddeno. Ac wrth gwrs, gêm ddarbu, Caerdydd, Bryste, Fori, Abertawe wedi colli o 2-0 heddiw. Flint oedd yn gweithio yn galed chwarae teg iddo fo. Ond os ddim llawer di mynd o blaid chwaraewyr ddoth yma o derwyddon cefn dros yr haf. Oedd o'n brif sgoriwr derwyddon cefn tyma diwetha. Nid bod y bar yn uchel am hynny, ond mi oedd o. Craven efo fo. Ac cas newydd gyda llaw yn cyrraedd Llanmer o 2 na hynny wedi bod ar ôl bod ar ei holi o gol i ddim a 5-0 o flaen y perchnogion i Wrexham heddiw. Ac ar-lein sgorio gyda llaw bydd yna gyfweliad yn gofian efo Will Evans cyn chwaraewr y Met sy'n weld i setlo'n dda Malcolm yn cas newydd. Wedi tad, mae wedi ac oedd o'n falch i siŵr o gael y buddigoliaeth cyntaf allan o ffordd heddiw. Cas newydd. Lewis nôl at Perry. Chwarter awr, chydig bach llai o'r 90 i fynd. Y newid arall i ddod ac cyn chwaraewr o Academi Abertawe. Ydy Alaric Jones, cyn chwaraewr Hwlffordd, 11 oed. Ia, wnaethon nhw'n canol. Fydd o, a fydd o'n dod yn sydd reid dipyn bach orffwys i dyn yma. Arbennig o dda, dwi'n meddwl bod wedi cael chwys ar ei dalcen. Sean, da chi'n ysgwyd y pen, mae o'n gaffeiliad na cefn ydy. Ydy. Ar i waran dda heddi. So bod mynd i chwarae unrhyw safle? So bod mynd i chwarae unrhyw safle ar y cael? Ia, fel bod ti'n gweud y gol geidwa, dwi ddim yn talan, ond mae'n gallu darllen y gêm, a fi'n gwybod yn union lle mae angen bod. Dyna dio, a efo Kyle McCarthy, dwi bod tro'n meddwl, os fe di ddom curo'r bêl gyntaf, mae'n gadael y ymosodwr cymryd y cyffyrddiad a dwy'n yr ailyn, mae'n gledda'r ffordd mae'n amddiffyn. A fo sgorio gol y tymor llynedd, wrth gwrs, Owen. Rhys. Owen eto, tasach chi'n cynnal cystadleuad y bas ore i greu gol y tymor yma. Yna 3 cystadleuad da iawn di fod yn y gêm yma efo goliau hanner cynta'r ymwelwyr. Y peli gan Price. Dwi'n meddwl bod Sam Jones yn dod allan am yr ail hanner. Dwi'n mynd i sôn amdano fo gwbl, ond oedd hi'n rhaid chdi sôn amdano fo ar ôl. Mae'n yfed champagne ser yn y gêm, Malcolm. Gath Sean mynd i ddeud yn ar ôl y trydydd gol, dwi'n meddwl. So gyntaf ni erioed, wel, cynnig y champagne i rywun ar 20 munud. Mae ar y cae, dim ond i gadarnhau hynny. 4 gol mewn 2 gêm, cychwyn da. Ond goliau oedd problem y 2 dîm yma tyma diwethaf. 5 oedd cyfanswm. Ia, ond asgellwr di Sam Jones hefyd, mae'n rhaid i gofio hynny.
dros y blynyddoedd. Mae'n medru chwarae fel blaenwr, ond mae wedi dysgu sut i gyrraedd y cwrs Cosby pan mae'r bêl yn cyrraedd. A jyst yr amseriad a'r hediadau. Dyna di'r gyfrinach efo'r goliau. Sut oedd yn tynnu wrth y chwaraewyr a wedyn yn amseru'r hediadau ac ymosod y bêl o'r gorffaith. 5 o maddewch yr iaith. Oedd Evans yn rwystredig, yn fod yn ofalus iawn, ond 5 oedd cyfanswm goliau prif sgoriwr Aberystwyth tymor diwetha, a 5 oedd cyfanswm prif sgoriwr y Met. Ac does a ddim carden felen i'r eilydd, ond mae wedi gwthio'r ffin mor bell ag y gallai fynd sy'n ni'n meddwl. Ti sôn am sôn am y dyfodol, Sion. Dyma nhw. Fel hyn oedd y chi unwaith. Mae debyg. A cute. Dyna Dylan Ebenezer going to the Jones. 10 munud ag ychydig eiliadau y drosedd gan Litchfield sy'n wedi cael y diwrnod hawsa. Na, ti'n iawn. Dwi'n mewn i'r tîm ar ôl ddim fod lan yn ebys. Ddim cweit wedi clicio iddo fe. Feltham sy'n dod mlaen yn lle Harry Owen. Mwy ddod gan y dyn yma. Ie, dwi'n hoffi o. Dwi'n licio droedd chwith na gan y fo, mae gen i ryw cydbwysedd yn y tîm. Mae gen i lot i gynnig yn y steil o chwarae yma gan Met Caerdydd tymor hyn ar y droed flaen na. Mae nhw'n dîm mor ffit dydi i ddechrau fo. Dyna di beth pwysig, wedyn mae'r gallu'n dod. Ond dwi'n maen nhw'n ennill y bêl yn ôl ar tir y gwrthwynebwyr. Pwy bynnag maen nhw'n chwarae. Felly, dim yn bell o'r gol wedyn ydy. Dyna di gyfrinach. Sa'n i gwyn, dyma'r tîm, wel, falle ar Seinti Newydd, ond dyma'r tîm mwyaf ffit sydd yn y gyngor. Fel ti gweud, oherwydd hefyd bod nhw yn gallu chwarae, so lot o chreu'r sgiliau chwarae, mae nhw dimension gwahanol i'n so nid yn unig jyst yn gallu cau pobl lawr, gallu rhedeg GD, mae'n pwrpas i chwarae nhw. Bêl mewn. Lewis oedd i fyny wrth gwrs. Yr eilydd Cybongo nôl at Price. Yr amddiffynwyr mawr yn dal i fyny, nawr ti'n mynd i sgynnu res! Dath o hyn yn hanner cynta, a nes i ddeud, hei, jyst rhyw ffach bach ydi o. Ffach bach lle mae o'n positif ac yn meddwl am y gol. Mae'n gryfo'r rhif nawn ar ei gefn, dydy o'n bod tro yn arwain y llinellau yna. Ond sbia, un beth, just yn plygu nôl ar yr eiliad dwytha ar ei droed chwith, a mae o'n gwybod, mae rai fo canolbwyntio, mae'n ymestyn mae'n cymaint i ar. Ie, a oedd i fod i adael munud yn ôl mwyn i Davies. Rhif 21 o'r man fel eilydd, fe newidio nhw i meddwl a fe oedd y bron a talu ar ei ganfed iddyn nhw. Ac dim ond i'ch atgoffa chi, mae pobl y tîmau yn cael gwneud gymaint â 5 o newidiadau y tymor yma. Dim ond bod y ddau ola yn 19 oed neu llai ar ddiwedd Awst ac yn gynnyrch yr academïau. Felly mae'n dda gweld gwynebau newydd, ac wrth gwrs mae'n debyg, mae'n hawdd i Met gyflwyno gwynebau newydd i ni o safle o gryfder, yn dydi? Go iawn, ac dwi'n meddwl bod o'n gret o ffordd i Cymdeithas Pêl-droed. Sarther dod i fi bach a deud ar clybiau, gwrandwch, mae'n rhaid ni trio croesi'r bont yma o'r academi i'r tîm cynta. Ie, mae yna un bont yn cael ei chroesi, sef bod tîmau o'r cyngreiriau proffesiynol yn gadael i chwaraewyr ddod allan ar fenthyg. Mae'n chwaraewyr Abertawe, mae'n chwaraewyr Casnewydd, ond mae angen gweld mwy o gyfleon i'r bechgyn ifanc o'r academïau. Mae yna bagliad fanna gan Rhys. Mae wedi bod yn penwthnos unwaith eto o ganlyniadau difyr holl uchafbwyntiau penwthnos nos Lun am 9 ac os da chi'n mynd i'ch gwlau yn gynnar dem esgus nos Fawrth unwaith eto am 6:30 ar S4C. Ac os da chi eisiau nhw'n gynt, mae nhw ar YouTube. Mae'r goliau i gyd yn mynd i fod yno ar gwefannau cymdeithasol gan Sgorio yn cynnig hwnna hefyd. Yr haul yn tywynu ac yn sicr yn gwneud hynny ar Met ar ryw 7 munud o'r 90 yn weddill. Sbiwch mae'r haul yn cael ei danlinellu'n dydi gan y cysgodion. Sbiwch mor hir di'r cysgodion.
A mae wedi Aberystwyth gael gwared o'r cysgod sy'n mynd i ddeillio o'r gêm yma. Yn sicr, hwnna tu ôl gan Chubb. Ac faint amser, mae'n edrych dros, ti'n bod, Sion Meredith yn sydyn. Ia, mae gyda nhw wythnos, ond mae'n edrych ail gasglu. Ac os ti'n ond yn ymarfer, efo'ch gilydd unwaith, dyna ddim yn... Dwi'n meddwl mantais mawr. Mae'n hyfryd o'n noson yma'n hyn, nid hyn heno. Wel, o'n i wedi meddwl brysio adre, ond mae'r math o noson. Fe alla'r machlyd bod yn werth i weld. Chips i fi ar gwylanod, ar y prom. Ie, ni'n mynd i weid, watch ar gwylanod, na? Lewis. Mae wedi chael i mewn. Edge. Perry. Ac yn eich dweud, am y dyfarnwr, Hugh Jones, mae wedi bod yn gem eitha, ddim cyfeillgar, ond eitha hawdd i ddyfarnu ar heddiw, dim penderfyniadau mawr i'w gorfod neud. Na, ambell i sgrech am gico'r smotyn, ond dim byd o argyhoeddiad, nag oedd. Dydy o ddim di tynnu sylw ni, a dyna beth sy'n dda bod dros. Dyma nhw ddim yn tynnu sylw, ti'n gwybod mae'n gael gen. Dyna hi, honna sy'n mynd i gymryd yn chipsy. Edrych mlaen yn barod, fi'n creunig. Wel, o'n i'n mynd i gyfadda hyn, ond dwi wedi prynu Cris T heddiw, yma yn Aberystwyth. Ac ar y Cris T, mae yna gornet, ac yn eistedd yn y cornet, mae yna wylan. A maen nhw yn gwarchod. Ie, dim chdi iawn ar penthouse. Maen nhw'n gwarchod i bwyd ag y gwylanod yna. Webb. Ericsson. Perry. Mae wedi bod yn brysur i bod yn deg, Ericsson eto. Na, falle nad ydy'n syndod bod y canlyniadau, rhai o'r canlyniadau yma yn anusgwyl. Mae'n ychydig bach o bregaeth gyda llaw i Edge ag i Thomas Price, a da chi ddau. Tasa chi eisiau brwydyr, so hwnna'n brwydyr dda rhyngddyn nhw. Gwythio'r ffiniau chydig bach ar ei bell, ond gair yn ei Christian nhw'n ddigon. Ie, mae'n rhyw wediad oedden ni'n dod trwy'n siarad yn damp oedden ni chwarae yn Saesneg wrth i ti gyfieithu os ti eisiau ni'n ond o'n dweud, when you lose, it's a lesson. Felly, mae rhaid i hon fod y wers i Aberystwyth. Flint. Dau ddyn yn dal i wylio fo Craven. Digon o le gan Price. Mae'n gallu canfod y gofod yn dydi yng nghanol y cae na. Oedd e methu canfod. Yr eilydd Feltham. Lewis. Do'n i'm eisiau rechdi ar y spot sydd i Sion. Dwi'n gwybod ti'n byw yn lle fan hyn Aberystwyth. Ar ôl 2 gêm. Mae nhw angen cryfau, met. Mae'n edrych yn debyg yn y wir. Dwi'n gwybod bod nhw wedi methu nid o'i chreu'r heddi oherwydd Anna wedi bod yn dod ban Steph Davis ar enghraifft. Bydde fe wedi bod yn eich llain, ond... Ie, dwi'n dweud yn wyliau. I wyliau? Ie, ddau. Perry'n aros am y bas gan Lewis. Lewis yn cael ei gael lawr gan Cabongo. Wel, Malcolm, ambell i waith da chi'n yn synnu fi, ond ser yn y gêm wrthos yma. Fe oedden un sioe Sam Jones yn wedi gyda'n ar cyntaf.
am goliau, just yn mor glinigol a llawn hynna'n hydar, a da ni'n mynd i weld lot o'r fo tymor hyn. Dwi wedi clywed am Sam Tân, oedd Sam ar dan. Dim amheuaeth am hynny. Hat-trick. Cyfan yn goliau da o greu da. Ia, goliau gwahanol. Y cyffredau gyntaf gosod ti fanna, jyst i basio i fewn i gornel. Wedyn yr ailyn, jyst yn amseru'r yn berffaith. Ond wedyn de, ti dal gorau i ti'n yr rwyd. Ond yn benderfynol i gyrraedd y bel. Wedyn y peniad i sgorio i hat-trick. Na fydd o. Wrth i fod cyfda'r bel na draen o. Ie, mae o'n dal ar y cae, diolch wedi cael yr hat-trick perffaith fel maen nhw'n galw'r hat-trick. 2 droed dde ac 1 peniad sydd wedi bod. A neith o'n cwyno. Da wedi sôn Malcolm am y cryfhau sy'n angen ar Aberystwyth, ond maen nhw olwg solet ar Met Caerdydd, yn does? Oes ma' yna. Ma' nhw, dwi'n deud, mae'r hyder o'r 2 gem gyntaf, y fuddugoliaeth, y 2 fuddugoliaeth 6 pwynt o'r 2 gem, yn mynd i'r unrhyw fyny na fo Flint rwan. Bongo, ond o'n chwilio am ei gapten Baker. Ond beth dwi'n licio Nick ydy'r balans. Yr hen benna, dy Emlyn Lewis, dy Kyle McCarthy, dy Baker yn ganol cae, dy Elliot Evans fyny llinell blaen, trwy canol y tîm gyda chdi gryfdar, a gyda chdi wedyn egni o'i gwmpas nhw. Wedyn gyda chdi pobl fel Price yn eista, Igon Clefer yn ganol y cae. Mae yna lot mwy ddod gyda'r tîm yma tymor hyn. Chab. Neb i fyny. Jones, oedd hi'n bas flinedig ac oedd e'n llawer o awydd yn rhedeg Jones chwaith. Ond pam lladd i hunin. A margraff mae Ryan Jenkins yn ei wneud 2 fuddugoliaeth fyddi. Dyn nhw wedi ildio gol yn y 2 gêm yna chwaith. Dechrau da, Malcolm. Dechrau campus i yrfa fel rheolwr. Wedi bod yr is-reolwr ne, wedi bod yn y ffordd o'r tîm cyntaf dan. Christian Edwards wrth gwrs, sydd o'n ni yn y pwynt wedi Saesneg o fan hyn, ond bydd wrth i fo. Ia, ond i sgwrsio fo cyn y gêm, ac sut mae'n mynd? Gwaith caled, meddwl fo, mae yn waith caled. Yndi mae o'n, ond ni siarad efo reit ar ôl chdi, mae'r chwaraewyr meddwl fod di eitha prynu fewn i syniadau. Ia. Ti'n fod y ffordd positif o chwarae'r droed blaen, chwarae mwy fyny'r cae, dim di bod yn cael ei gwrthio nôl ac yn amddiffyn yn difn. Cabongo di gorredeg honna. A chwarae teg i Perry. A mae yna rwystredigaeth yn araith ambell un o'r chwaraewyr Aberystwyth. A byddwch chi'n cael chwipio 4 gol i ddim. A di ddim yn sgôr sy'n cam arwain. Mae'n sgôr sy'n adlewyrchiad o festrolaeth i un tîm. Wel, falle allan i faddau. Chydig bach iddyn nhw. Met Caerdydd yn mynd i gymryd pwyntau. Nawr ddiwrth tîm am awr tymor hyn. Tair gol cyn yr egwyl gan Sam Jones yn sicrhau mae un ffordd y gêm yma yn mynd i fynd. Ac yna o dan ofal i'r rheolwr newydd Elliot Evans yn sgorio'r 4edd gol. 4 i ddim. Perfformiad campus gan Met Caerdydd. Digon i ddysgu gan Aberystwyth. Aberystwyth dim, Met Caerdydd 4. Diolch yn fawr iawn i Nick a Malcolm. Dewch i ni gadarnhau canlyniadau'r penwythnos felly. A dyna canlyniadau penwythnos, gwedwch. Tipyn o perfformiad gan Met Caerdydd fan hyn. Rhaid canmol y Flint hefyd. Nhw hefyd i chwarae 2 ac ennill 2. Pwy feddyliau falle mae y Flint a Met Caerdydd byddai'r 2 glwb, yr unig glwbiau sy'n berffaith 100% ar hyn o bryd. Yn uwch Cyngred Cymru, JD, Emlyn Lewis. Y gŵr lleol i raddau, wrth yn mwynhau dynol fan hyn i chwarae, y Sgorio, mae'n dromsor tymor diwetha. A Ryan Jenkins, mae'n siŵr bod e wrth i fodd. Gyda'r perfformiad, gyda'r canlyniad, diolch i goliau gŵr yma. Ser yn y gêm sydd gyda Nicky John. Well, Sam, I think we can safely say that was the Sam Jones show, particularly in the first half there. You must be delighted. Yeah, really happy. It's been a target of mine to get more goals this season. Playing a lot more forward.
So yeah, happy. To be fair, the second two couldn't really miss. It was on the money, so yeah, happy. Did you have a favourite one? I'll go third one, sorry. Header. Third one. Yeah, I do like a header, so... Listen, we spoke to the manager beforehand about his desire maybe to set his own stamp on proceedings here at the club. Now, do you feel that that's happening? We've certainly seen you playing with a lot more fluidity and freedom, perhaps. Yeah, definitely. I think he's ingrained a lot of principles in pre-season. Working on keeping the ball fast tempo, you know, even when we're winning, not giving him any space, any time. I think we showed that today. So I think he's going to be pleased, yeah. And 2 wins out of 2. Not a bad position to be in. Not conceded a goal either. An excellent start to the season. Yeah, happy. But again, 2 games, you know, a lot to go. Tough game next week. Well, what about that game at Caerdydd next week? Do you fancy that one? Yeah, you've got to fancy every game, I think. The start we've made, clean sheets as well. It's going to be a tough crowd. Really tough crowd. But I love playing up there. So looking forward to it. Well, Sam, listen, you are the man of the match this afternoon. Set in a game, Sam Jones, llongyfarchiad y mawr. Happy days, thank you, cheers. Happy days yn wir. Y botel, mae'n cael y bêl hefyd, mae'r peli mae'n ddrud. Sa'n siŵr sy'n cyfyn gatre da'r bêl i ddod, mwy o bêl-droed. Wan yn mynd ddifur, bala gatre, nefyn y Newydd ar-lein. Nos Wener nesa, bala ddim di ennill eto. Wedi colli ar y sadwn agoriadol, pwynt pnawn yma. So mae'n rhaid i ddechrau gyda Sam Jones, ser yn y sioe fel wedodd Nicky John fan yna. Goliau gwych, a dde'n gweud, gen i weld nhw nawr, ond oedd e jyst yn sôn am beth sydd wedi newid. Beth ti'n teimlo sydd wedi newid? Achos mae'r chwaraewyr yn debyg, a mae yna rhyw tweaks yn bendant, maen nhw'n edrych yn dîm gwahanol. Ie, fi credu bod nhw'n mynd i chwarae pêl-droed lot mwy agoriadol, yn enwedig o dan y rheolwr newydd. Tempo, fel wedodd Sam Evans, is ennill y bêl nôl, ddim yn rhoi amser i dim un chwaraewr Aberystwyth ar y bêl. Felly, ar y foment, maen nhw'n edrych yn dda iawn. Y cwestiwn mawr yw pa mor dda oedd Met Caerdydd neu pa mor wael oedd Aberystwyth y pan yma. Ie, a beth yw'r ateb? Ti'n mynd siŵr? Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n meddwl bod angen i Aberystwyth cryfau o'r rhan y garfan. Fi'n credu bod Met Caerdydd yna, sy'n rhag o'r chwaraewr yn nhw. Felly, fydd hi'n anodd yr Aber i denu chwaraewyr yma, ond fi'n sicr fydden nhw eisiau un neu ddoi arall. Ie, un o ddoi arall rhan y goliau oedd Met eisiau, a thi'n beder yn yr ail hanner hefyd. Un o'r hen benne, Elliot Evans. Pam nhw ar ei gêm fel hyn? Ond yn heiddi peder? Wel, dim yr ail hanner, dysyn nhw allan, ddim angen rhoi y trod ar ysbardyn. Elliot Evans yn lwcus gyda honna mynd mewn oddi ar amddiffynwr Aberystwyth. Yr unig beth lle wedi sgorio fyna, fysa wedi rhoi chip mewn i'r ochr arall, ond yn lwcus gyda'r amddiffynwr yn dod yn y ffordd. Ie, mae'n drefiadol. Dros ben, mae'n gynnar, Sam Jones unan yn gweud fyna, dim ond 2 gêm sydd wedi bod. Ond pan chi'n ennill y ddwy heb ildio, wel, fydd y clybiau eraill yn denu sylw pobl wedyn, ni'n rhoi ddi fel yna. Wel, ydy, a be bydd yn neud yw creu hyder o fewn y tîm, hyder o fewn y garfan, a fydden nhw ffili wito. Pyn ti'n ennill, ti ffili wito am y gêm nesaf, dyna'n union beth bydden nhw'n edrych mlaen i'r gêm na erbyn Caernarfon. A beth sy'n hefyd, ni'n canmol nhw'n sgorio, well ni canmol y gol geidwad, gan lang yr arbediad na nath e, mae'n edrych ar un o arbediadau y tymor hyd yn hyn, 2 gêm sydd wedi mynd, mae'n gynnar ar am arbediad. Ie, wel, dyma adeg o'r gêm gath Aberystwyth bach o bwysau ar Met Caerdydd, a fe wedwn ni'n sylwi beth oedd angen i'w sgorio, oedd hon neu'r un gyda Darlington yn troi ar chwip o ergyd, ond fe neson nhw ddim, oedd angen i'w cael gol i ddod nôl mewn yn y gêm. Ie, achos yw hyn yn dangos, yw Met yn edrych ar hanner ucha yn barod, maen nhw'n edrych o'r tîm sydd gyda'r gallu i gyrraedd na'n gyfforddus. Wel, un o problemau Met blwyddyn diwetha, neu tymor diwetha, o sgorio golau. Aberystwyth yn yr un cwch, yma edrych yn debyg bod nhw dal yn y cwch yna. Ond yn sicr, yn y ffordd mae Met Caerdydd wedi newid ar y ffordd maen nhw'n chwarae. Lot fel fan ni'n gweud, lot mwy agored, mwy attacking fel petai. Fi'n credu fydden nhw yn sicr yn y 6 ucha. A dyn ni fod yn croesawu hynny, mae yna lot o glybiau sy'n ofni colli yn y trach na ceisio ennill gemau. Ni jyst mae'n gweld pobl yn chwarae pêl-droed positif, felly bydd pobl eisiau mynd i weld Met yn chwarae, sy'n cario ymlaen fel hyn. Yn sicr, oedd hi ddim yn hawdd. Oedd y gwynt newydodd yn y gwynt bod hi 2-2 yn ystod y gêm. Oedd hi ddim yn modau hawdd iawn i chwarae pêl-droed, ond fe neson nhw trio cael ei lawr, edrych i chwarae tempo uchel a nhw tipyn gwell. Ac y sgôr yn adlewyrchu ni, Sion. Diolch yn fawr iawn am y cwmni. Mae'n ffydilliad gyda llaw. Matcho fan hyn yn Aberystwyth. Lawr ar lan y môr. O ddim yn noson dda i'r tîm cartre, ond mae'r